October ni 19 zarhpi zan Rungtlang au thawng in ramchung ramleng ummi ram dawtu kan ralkap hna CDF dawtu hna Rungtlang au thawng dirkamtu hna nan zate Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna lunglawm tein kan in don hna ti kha pakhatnak bik ah vun chim kan van duhmi si. I tuzan caan ah zahan zan ah kan rak thanh cang bantuk khan kan screen chungah nan rak hmuhmi hna ka hin Pastor Dr. Chan Chum Hei Mang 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 Khup Ling le kan ralkap hna pathum i tuzan ah na rak kan hmuhmi hna pali te kan rak si lai i tuzan ah a bikin pakhatnak ah vun chim kan vun duhmi cu kan ralkap paralṭha naite palek sakhan ah kan mipi thongtlami le kan ralkap thongtlami hna chanchuahnak ah an nunnak a liammi paralṭha Zoramthang donghnak bik upat peknak caan a si lai i cucaah cun tuzan caan ah nan hawile sin zongah share rak kan tuahpiak u law rak kan chawnpiak hna law tuzan hi donghnak bik upat peknak si lai caah tam deuh in rak kan telpi u thazaang rak kan pe u kan ngaihchiatnak rak kan hrawmpi ve u kan i lawmhnak rak kan hrawmpi ve u ti kha pakhatnak bik ah vun sawm kan van duhmi hna si. Kan program chungah kan van luh hlan te ah ka hin national anthem kha ka hin Pu Siang nih a rak kan share piak lai i khakha nan rak hmuhmi kha tuzan nih a rak kan zohmi nan si ah hika zawn i screen chungah a ṭhumi kan zate nih upat peknak ah kan orhlei kut te kha kan kehlei ṭang ah rak chiah ding in upatnak he kan vun sawm hna. Chinram caah cun nunnak tiang thap in tanglo chungcha bang kan dir lai. Dar lei lo thlu lo in kan rian cio a si. Biartung le in hmai kan nor lai. Vakong lungput he kan kil lai Chinram, Chin miphun caah Chinram hi. Si. Kan i lawm tuk. Upatnak a petu vialte nan cung kan i lawm. Siseh, tuzan ah pakhatnak bik ah ka hin kan program hramthawknak bik ah Pu Siang Kung NA President kan rak sawm lai i tuzan ah donnak zong amah nih a herh tining in a tuah chap lai i lawmhnak bia zong a herhmi tete amah kha caan hmang ding in upatnak he kan vun sawm. Siseh, Pu Siang nangmah. Siseh, Pu Fung ka lawm. A hmasa bik ah lawmhnak kha chim lo awk ṭha lo te. Kan mipi hna live tu lio live zoh tampi ummi lak in CDF Hakha ca tlang au simi rungtlang au thawng nih kan tlang au nak ah nan rak kan zoh ca kan i lawm tuk timi te kha hmasa chim lo in kum kho lo kan i lawm taktak ti si. Cun a pahnihnak ah tuzarh chungah Vanha khuami hna nih ngaihchiat an tonmi kan rak ṭhutpinak hna ah siseh, cun hika hin kan paralṭha Zoramthang ca zan hi kan rak ṭhu cang i mah kan ṭhutnak ah khan te ngaihchiat chawva na pemi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Nan siarnak America lawng si loin Australia lei tiang khan zeitin ti lai phaisa nan rak kan kuat i kan i lawm tuk timi ti kha chim ka duh i tuzan zong ah khan rak kan zoh u, cun si khawh cun share te zong kha rak kan tuah piak u timi te kha hmasa bik ah kan nawl hna. Cun tuzan ah hi bantukin kan paral tha donghnak topi na kan tuahmi ah hika hin special guest kan sawmmi hna Dr. Chan. Caan na rak pekmi cu kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Reverend kan ti lai ma ka len te Doctor Reverend Chan Chum Hei hi pumpak in siseh cun a Khrihfabu in siseh CDF Hakha hi kan dirhkamh ngaingai mi si. Cun amah pumpak hrimhrim hi hnulei caan zongah biachim zong kan rak sawm tawn mi si. CDF Hakha nih kan bochan tukmi si. Keimah pumpak hrimhrim hin ka lungchung te zong ka bochan ngaingai mi si ti te kha chim ka duh. Tu zan ah caan na rak pek caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Cun kan program chung te zong ah khan hika hin kan liam takmi Zoram Thang cu va liam cang i te a dawtmi family a kal takmi family le hawi ralkap hawi hna vialte ca zong thlacamnak kha amah nih caan a rak kan ngaih piak te lai timi te kha vun chim ka duh. Cun hika hin mangbang zong hi ka vun sawm i amah hi online cun in hmuh pah lai ca zong tial pah mi si tu lio ah Lai mino nih cun kan bochan mi si kan lung thli cio an te. Cun special in tuzan hi zei ruang dah ka sawm kan ti cu ka vun chim ta lai. CDF Hakha hi a kan dawtu tampi an um bantukin a kan huatu le a kan soiseltu khan an tam tuk an tam ngai cu. Mah lakah khan anih hi atu tan ah kan ralkap Ta kong ka vun ṭial tik khan comment a rak pekmi kha ka lungthin ah ka tong tuk i zei comment a rak ka pek a rak kan pek kan ti si ahcun CDF Hakha cu te hlinglak ki hlinglak eng pangpar nan si ko ee timi ti kha rak ṭial i mah ruang bak khan tuzan ka sawm mi si kan chim hna lai maw ka chim duhmi cu Bawi Jesuh pi hmanh khi Pathian fa hmanh khi vawlei ah ka ṭanhmi cu ka pa vancung khua ka ṭanh hna lai ti khi si ko cu. Kanmah zong CDF Hakha kan dir tikah tu lio ah kanmah le pengtlang le kanmah Hakha mi te nih soiselnak kan ton lio ah hi bantukin mangmang nih thazaang na kan peknak kan rak hmuhmi kha comment tein ka chim duhmi cu tuzan zong ah khan te kan live kan zoh i comment tha tein thazaang kan pemi nan cungah kan i lawm timi kha vun chim ka duh i mangmang zong kha ka vun sawmnak si timi te kha vun chim ka duh. Hmailei zong na si khawh tawk kan ṭanpi ko timi zong kha vun chim ka duhmi si. Cun tuzan hin si screen ah khan in vun hmuh pah hna lai hika hin Brigade 3 in a kan hruaitu Big BG simi vanro a rak lut i cun hika hin ralkap hna Ngun Ngun siseh cun hika hin Salai Van Nun siseh hika hin Zali siseh nan kan telpi ca kan lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh. Ralkap pawl i tel le biachim khi caan ah cun te aa herh lomi hna an chim sual lai ti bantuk ralrin caan zong khi um natein atu bantuk ah hin cun zei kan tel nan dawtmi nan rian ṭuanṭi hawi nan ralkap hawi simi nih kan liam tak tikah khan zapi ram leng ummi nih cun kan theih lo ti khan na tuanbia ti ti zong kha te nan vun chim cio lai cun nan sining tete zong kha mipi sinah caan ah nan vun chim pah ti khan mipi lei in siherhnak zong kha tam deuh um tawn mi si caah khan kan i sawmmi hna si timi te zong kha vun chim ka duh i tuzan ah khan a ṭha nan ti ning khan nan chim lai nan rel lai timi te kha nan cung zong khan vun chim ka duhmi si ti te kha te vun chim ka duh. Cun atu tan i atu bantukin Pu Fung nih khan biahmai ṭhi a vun chim cang i te tutan ah keimah pumpak zong zei kan ti lai CDF Hakha kan ralkap hna cungah kaa lawmh ngaimi ka ti lai ma zei kan ti lai cu zei si kan ti cu ralkap nih hin phung an neihmi cu ral tu lai ral tu lai te ral tuk tikah an hawi nih ralram ma ral tuk lio ah aa khawn ma aa den ma hliam ahcun ma khong aa hliam mi kha ṭha ti zohkhenh seh mu cun an nun a liam sual zong ah khan ṭha ti tlunpi ti bantuk kha a phung bantuk hrim an neih mi si. Cun an hawi len tlaih mi hna an um ahcun khamh ṭhan i chuah ṭhan hi an i zuam. Tu hi kan si Dr. Chan le kanmah Chan ten han kan rak uar ngai mi cu Rambo ka kha rak si. Chuck Norris Rambo ti bantuk zalan kha rak lar ngai cu te raldo mah cu zei dan a tel peng kan ti cun American ralkap pawl khan tlaih hna, an hawi len khan tlaih hna i hnu ah khan an hawi len an va kal ṭhan i har le fi taktak in te an va chuah ṭhan hna i mah zalan kha a lar ngai mi si, a tam mi si, mah kha mipi zong nih kan uar ngai mi si. Cu ve bantuk in tutan ah CDF Hakha ralhrang nan tlaih mi hna minung panga reng lo kha hika hin CDF Hakha hna nih an hawi le nih thongtla mi cu va tla cang hna seh ti khawh si si lo le an thong in khan congh mi kha te double bak in congh cu nikum ah khan thong in rak boh ruang ah khan te a har tuk cang, kan nunnak zong him lo a fawi le lo ti bantuk in va zei kan tel hawi le thongtla cang mi kha chan chuah lo khawh si te. CDF dang nen hawi le thongtla an chuah an chuah mi hna nan thei bal cio na thei bal cio lo te Kawlram ah kei cu thei zong ka thei bal rih lo te. Kei chim duhmi cu CDF Hakha hi zumtu kan si, kan hruaitu hna zong an ṭha an fel kan ti tawn lengmang mi kha tutan ah hi bantuk an ton tikah khan an va kal ṭhan riangmang i hika hin an dawtmi hna hawi le an chanhnak ah hika hin CDF Hakha kan paral ṭha Zoram Thang zong khan nun a liamnak si timi te kha vun chim ka duh i ka bochan bak hna timi te zong kha tuzan khan vun ten chih ka duhmi si. Cun pakhat te vun chap ka duhmi cu si ka bia tawi ko lai kei cu te a dih colh ko lai. 2025 Pau Dothlennak kan thok hnu in te CDF Hakha ka chim lamang ka nolh rih ko lai te mithar zong nih um sual ah khan CDF Hakha peng khi mino thong hra reng lo kan um ti si thong hra dengmang hrawng ti khi mah ahcun CDF a lut mi nunnak pe ka pi lai timi hi minung percent te in maybe 4 maybe 5 hrawng lawng te an si mi tlawm te khi an si te mah ca cun mipi nih an dirpi ko si timi te kha ka vun duh i a biachim hi tampi ka thiam lo ca khan CDF Hakha nih hla kan chuahmi kan te lai cute kan ralkap nu nih hla sakmi te kha ka vun chuah lai i mah ti kha rak ka ngaih piak u kan zapi kan ngai hna lai a ruang cu hla khi pakhat te ngeihmi feeling kha a dang zapi kan ngeihmi khi a dang bioscope zong khi pakhat te kan zohmi le zapi kan zohmi khi a dang i i mai a hla i ka vun uar ngaingai mi cu a tampi la kan tawi te lawng ka vun chim lai pali lawng ka vun phik lai te cheukhat cu an nu le an pa sinah inn ah lum tein hnangam tein um lio ah te CDF ralkap hna cu te ramlak ah ruah sur lak ah khuasik lak ah cangvat lak ah te hngerhte lak ah cang zeitin te lai fikfa lak ah kan um ee te te nu le pa rawl chuanmi rawl a lummi te nu le pa nih nan theih ko cu kan sifah zongah zarhpini zing mai ti bantuk ah cun kan nu le rawl a kan chuan piak i meh he sa he thaw tein family aa rawl ei kho kan si ko na tin ramlak ah buh ṭhing te kan bar ee timi te kha si i kei chim duhmi cu mino tampi nih hin ah zeitin te lai anmah pumpak tlamtlinnak hlawhtlinnak deuh ca ramdang zong an phan cun cheukhat cu he an i nuam an ni an khek mah lio cu kan nih CDF Hakha cu kan pawng ah kan hawi le pakhat nu pakhat an liam i Maw kutke tampi nan pek ee mah ca cu rak kan dirpi rih ko timi CDF Hakha nih mipi sinah bawmh-halnak hla ti kha si mah ti kha ka vun play lai kan van ngai hna lai mah ti khan kan program kha pi thluahmah te lai timi ti kha vun chim ka duh mah vialte kha keimah cu mah zat ti kha caan ka rak hmang lai te pafung te ka hla ti kha kan zapi kan ngai hna lai timi ti kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Ralhrang pennak ruangah kan ram chun mui a tlu. Ramkhel ni ceu thar dawte chuah hngak in Mitthli le thlanti thisen lawng cuahmah in kan ṭuan lio ah nang zeidah na tuah? Nai dawt hlingbur thingtoi safe tho ko fikfa Cangvut umnak in kan run inn te ka ngai. Kir ṭhan ning ti ah kan ram. Kan ram nih nangmah thengte an herh. Leikil i um Chin miphun hawi dawt. Pathian le nanmah ṭanpi lo cu kan ral teinak ca hmaisuang lai ralkap kanmah te lawng cu kan si kho lo kan bawm rih u maw? Kan kut kan ke an bul cuahmah cang. Pakhat hnu pakhat an kan liam tak. Lai pasal ṭha hna kan biar tuk le caan ah cu cang lo maw? Kan ram nih nangmah thengte an herh. Teinak thantar phun tiang ṭuan ṭi sih. Na lawm pafung. Siseh, Pu Siang, donnak le lawmhnak bia le video click te hla na vun phunhmi lungthin ruahnak a ngeimi nih cun tampi chim hau lo kan i piang dih ko lai ti ka ruah. Tu lio ah kan ram le kan miphun caah hodah ṭuanvo ngeimi kan si timi hi hi hla te nih tampi a langhter ti ka ruah i host ka si caah tampi comment ka pe ti lai lo i kan program chungah kan vun lut ko lai i tuzan ah ka hin kan ralkap hna kan ralṭha hna kan ralṭha hna nih a rak kan ṭhutpi i cucu caan kan vun pe hmasa hna lai. I a pakhatnak ah ka hin Angun kha kan rak sawm lai i tuzan hika na rak ṭhut ah hin a pakhatnak bik ah zei ruang dah kan ṭhut ti hi na theih ve ko caah nunnak a pe i ralṭha takin a nunnak a petu Zoramthang upat peknak bik kan ṭhutmi a si caah Zoramthang nih hi bantuk in ram le miphun caah nunnak a liammi ah hin nangmah zong ralkap pakhat na si ve tikah na feeling te hihi kan tonmi nih hin zei bantuk feeling dah nangmah sinah a tlung? Tahchunhnak ah na thazaang maw an chiatter maw silole hmailei kalchinnak ding ah dah thazaang na lungthin chungah a chuak deuh timi pakhat. Cun a pahnihnak ah hi kan tonmi nih hin tah kan hriamtlai kan ralkap hna nan sinah siseh mipi kan sinah zei bantuk hi dah a kan hmuhsak timi nangmah nih na hmuhmi na ruahmi te kha pakhatnak ah kan chim dingin kan ralkap nusal ṭha Angun kha upatnak he kan vun sawm. Kan sawmmi kan halmi pinlei ah tuzan ah ka chim ve lai tiah nangmah pumpak nakin biakhiahnak lungthin biakhiahnak na ngeihmi chung zong khan a caan zoh lo tein nangmah nih step by step tein siseh nuar tein ralṭha tein na chimnak lai upatnak he Angun kha kan vun sawm. Hi bantuk hin caanṭha ka hmuh ve caah lawmhnak tampi ka ngei. Cun kei he biachim zong a thiam lomi ka si. Cun biachim holhrel he ka lung nih duh tluk in a chim kho lomi ka si i mah tu kha cu na kan ruahpiak thiam nakhnga kha kan in sawm. Kha kan sawm hna. Cun atu Zoram cu teh kanmah Brigade 3 lawng nih si loin CDF Hakha pi zong nih hin bochan tukmi kan hruaitu kan ti lai kan ralbawi pakhat a si i amah ralram a kalṭi a hawile te zong nih hin a ṭhithruai dan zong an uar tukmi a si. Atu bantuk in kan tonmi, atu bantuk in kan ralbawi pakhat paralṭha taktak kan sungh hi cu sian a um lo tuk mi si, kan siang hrimhrim lo. Mi hmurka tlawm zong a si nain khan mi hmurka tlawm zong si nain khan mi a nuamhter fawn. anih cu mi nuam te zong kha si i amah hrimhrim zong hi kanmah kan ralkap hawi sin zong ah hin komh zong a nuam. Cun miziat ṭha le mi nunnem te zong si i kan siang hrimhrim lo. Cun kanmah buk cio i a um ciomi nih cun kan theih ko le i kan kan CC le SCC ti bantuk khi kan nu le pa bantuk in khin kan i zohmi si. Kanmah cu ramtang kan luh tikah hin nu le pa lo, u le nau lo in kan chuak i kan CC le SCC kan SCC hna hi cu khi kan kanmah nih kan i ruahnak zongah hin kanmah a kan dirhkamhtu, kan ngaihchiat caan zongah a kan umpitu le kan lunglawmh caan zongah a kan lawmhpitu an si i atu bantuk hin a kan liamtak tikah hin kan lungthin cun a celh hrimhrim lo. Kan lung he kan lungthin he a kekkuai dih, a maan dih cikcek. Na belte in hin mah kan kan si kan SCC nih a kan liamtak ah hin a kan liamtak i kanmah nih kan thazaang kan i laknak hnga ding caah cun a lo kan lo kan SCC nih a liamtakmi a lo hmaban tang rihmi he kanmah nih a dongh tiang kan thaw um tiang cu kan ṭuan rih lai. Kan kan pehzulh rih lai tiah chim ka duh kei. Siseh, kan vun hal rih ko lai i tutan i kan paralṭha nih a kan liamtakmi ah kan ralkap hna nih a lo hma tangmi pehzulh ding kan ngei ti kha a donghnak bik na vun chimmi si. Cucu nan pehzulhnak ding ah cun zeidah a herh? Zeidah nan duhmi si? Nan caah zeidah a herh? Mipi sinah zei bantuk dah cah na duhmi si? Cah a herhmi si timi te kha vun pehpiak ding in kan vun sawm ṭhan. Um, si, um, uh, CDF Hakha pi nih cun teh a rauh hlan ah hin khualipi Hakha laknak ding ah hin kan i timh caah hin uh, a luancia caan i na kan bawmhchanhnak le thla na kan campiaknak pawl kha atu ahcun a let in nan re a thei rih a hau i a let in thazaang zong na kan chuahpiak rih a hau timi cun uh, atu matin a let uh, a hlan i na kan campiaknak le a hlan i na kan bawmhchanhnak in a let in uh, na kan bawmh rih thlaza na kan campiak rih a haunak a ruang cu hi tluk e nunnak kan pek e thisen vialte kan kutke vialte kan pek dih cang hnu e a kan liamtakmi ram caah nunnak a pemi kan ralkap hawi pawl e a tangmi an lo hmaban kan rianpi he aa lim zokzok lo ahcun nunnak thisen zeizah ko hen kutke le lungfahnak vialte zong zeitluk in dah pek rih a hau lai, zeizah dah pek rih a hau rih lai, fakpi in khua kan ruahpiak rih i na kan dirkamh rih i thlaza zong na kan campiak rih a hau. Cun CD, CDF Hakha pi zong he khualipi Hakha laknak ding caah kan i timhlamhmi vialte zong a tlamtlin nakhnga Pathian sinah kan ap dih timi kha. Siseh, kan i lawm te. Nangmah zong tulio nan lungthin nih a tuar, nan pum nih a tuar lio a si lai na vun ba deuh lai i nangmah zong vun i din ta law. Ka lei hin kan ralkap pakhat ka hin Salai Van Nun Thang si ko lo ma cu. Van i palh hoi ma, palh sala ka ngai thiam lo te. Ka hin Salai Van Nun Thang sinah khan ka vun kal lai i tuzan ah nangmah zong ka hin caan na ngeihmi chung te ah naa menh tuk zong a si lai lo na tein tuzan tlang kan aunak upatnak bik Zoram Thang upat peknak ah kaa tel a herh ve ko timi lungput ngei in na ṭhut ve caah ka hin rungtla au thawng zong in kan i lawm i upatnak kan in pek ti kha pakhatnak ah vun chim kan duh i biahalnak cu tunai i kan fanu Angun ka halmi kha si ko. Ka vun nolh ṭhan lai si ahcun tuten ni kan fapa kan ralkap paralṭha nih a nunnak a pekmi ah nang tah zei bantuk in dah na tuar i zei bantuk in dah pehzulh dik naa timhmi nangmah na feeling nangmah na lungthin naa kehbauh ning te kha pakhat ta vun chim ve law. Cun a pahnihnak ah Hi hi kan tonmi hi mipi sinah zei bantuk dah cah na kan duh, zei bantuk dah chimh na kan duh timi te kha ma cu pahnih te cu vun simi sa selaw a herh si le kan pe ṭhan te lai. Siseh, Salai Van Nun Thang upatnak he nangmah kan van in sawm. Si. Pakhatnak bik ah nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. I kan chimmi zong hi theihthiamnak thawh in kan lakpiak law ti kha a hmasa bik a chim ka duhmi si. I kan u a simi Zoramthang hi kan i bochan tuk, a fel tuk, a rianṭuanmi tlamtlin tein a ṭuan bu ah nunnak pek bangin Anih hi ka u zong si bantukin kan i tlaihchan tuk. Anih cu mi nunnem si i mi teidor zong si. Cu bangin ramca nunnak a pekmi hi cu kan lung a fak ko, kan tuarpi ko. Cun Mah nunnak kan pek ahhin hohmanh na fial chom ṭuanmi kan si lo. Tangka pek in a ṭuanmi zong kan si lo. Cu bu i nunnak kan pek ko bu ah mipi hna zong nih khatlei ahcun kan ṭhatnak pakhatnak nak in khin panganak zong khin kan chiatnak pakhat te kan kan hmuhpiak deuh i cuticun kan ṭuan ko. A puai ah kan chia lo. Kan dohmi cu kan ram ca a si. Kan biaknak zong kan doh chihmi si. Kan biakinn tiang hmanh a kan hrawhpiak cu mu. Kan ṭuan i Ramca nunnak kan i pe. Kan i pek bangin Zoram thang cu biakam tling cang. Ram caah kan thih le kan ram ca kan nun le kan ram ca ti bantuk in ram caah nunnak a pek i A ṭuanṭi hawl ralkap a ṭuanṭi hawi dang zong nih an phu kan hlam lai, a dongh tiang kan ṭuan lai, teinak thantar thlai bu in an phu kan hlam lai ti kha chim ka duh. I mipi sinah biacah ka duhmi cu rak kan dirpi rih u. Na kan pekchanh na kan hlutmi hi a sawsawh si lo. Kan i zuam ve ko ti kha chim ka duh. Cun a dangdang rian kan ṭuannak zongah kan palhnak tampi ko lai i cu vialte cu ngaihthiamnak le theihthiamnak tu he rak kan dirpi rih ko u ti kha chim ka duh. Tampi kaa lawm. Siseh, na vun chimmi a vun tling natein pakhat te a vun bau rua tiah ka vun ruahmi cu. Tunai kan fanu nih a chimmi ah khan a lo hma a tangmi kan pehzulh lai tiah a si. Nangmah nih tah zeidah chap na duhmi um rih maw? Mipi sinah hin a bikin dothlennak cu mipi loin a kal kho lomi ti hi cu a fiang bakmi si. Nanmah nih zeitluk in nunnak nan pek ko zongah a hnulei in sport tu bawmchantu mipi kan i tel lo ahcun a kal kho lo timi hi a fiang tuk. Cucaah nang nih tah cu zawn te ah kan fapa nih nunnak a pekmi chungin mipi sinah nan pehzulh dingmi hi zei bantuk in dah cah ding na ngei rih maw? Vun chap ding in upat he kan vun sawm ṭhan. I lo hma kan pehzulh lai timi hi chim sawsawh in a fawi ko. Na belte in mipi zong nih kan pehzulh lai i kan ṭuan lai tiah ti kha rak kan dirpi u law ralkap zong ah hin rak kan telpi u. Hakha mino hna zong khoika mino kip zong rak kan telpi u law Ral doh thengtheng hi ral teinak si lo. Nan ṭuan khawhmi a hme tete, herhbaumi tete zong rak kan dirpi rih u. Nan kan sinah rak i tel ve u ti kha chim ka duh. Tampi ka lawm. Siseh ṭha tuk. Si. Tuzaan rak kan zohmi mipi nan rak i piang ko lai ti ka ruah. I kai kan fapa nih bia a chim duhmi hi keimah a ca thiam lo hin ka vun i piang ngai i hiti te hin comment tlawmpal te vun chap ka vun duh i mipi lo in ral kan do kho lo a hlan na kan bawmhnak in a let in rak kan bawm rih ti kha ka hin Angun zong nih a rak chim cang i kan fapa zong nih a chimmi kha a khat tin ka hmuh. Cunin ral doh hriamtlaih lawngin dothlennak hi a si lo timi te kha a vun highlight duhmi te cu si. Cu chungah cun atu lio ah aa tel cuahmah mi kan um, aa tel rih lomi kan um. Cucaah aa tel rih lomi kha vun sawmmi cu kan vun si rua tiah ka ruah i nan rak i piang ko lai. A kan zohmi hna, chungkhat hna, unau hna, Lai hritenti hna, a bik in kanmah Chin miphun Halkha khuasami kha a vun highlight duhmi si lai tiah ka ruah i cucaah tuzan ah chawva a pe ciami nih a hlei in pek khawh rak i zuam ko hna usih. Cun kanmah nih kan chimmi nakin kan ralkap hna nih an chim i Halkha kah ding timi te kha ka lungthin ah phut te a vun chuak i cucu kan leiba a tang rih timi te kha a vun fiang ngai ko. Kanmah nih tampi kan chim ti lai lo. I cucaah nu le pa, u le nau hna, fale hna, ralkap a tla khomi pasal aa ti vemi inn le lo ah cakei ka tlai lai, cu ka tlai lai timi kanmah bantuk nan rak um ve sual si le inn ah cakei tlaih loin kan ralkap hna tu sinah i fonh in ralhrang tu tlai hna usih. Cu lawng si loin kei cu ka nunnak ka pe kho lo, ka chawva tal in kaa tel ve lai ti bantuk hna in vun ṭhang ṭhan hna usih law thazaang vun chuah ṭhan hna usih ti kha ka comment sau lai ca cu vial cu vun pek mi si. Angun le Van Nun Thang nan cung kan i lawm i biahalnak lawng te a vun si khan cu a vun boring pah lai caah khan Van Ro le kan BG 3 BG le Zali tu kha vun relax ta u law zei paoh siseh law ka hin a bik in kan khualian lei zong caan an pek hna mi a sunglawi tuk caah khan kan khualian lei kan vun kal lai i ka hin kumkhua lei ah ngakchia dotu usa kan vun pek lai maw siachan tu kha kan vun ret lai i ka hin mangbang tu kha ani kumkhua lei zongah mino deuh a si i amah tu caan kan vun pek lai siachan tu hi cu special deuh in caan hman ding tete kha a vun tam deuh ca khan vun i dim rih selaw bia tu tu vun kan ngaih pi ve ti kha pakhatnak ah siachan zong kan vun nawl duh i siseh mangmang kan hnulei zeimawzat ah rungtlang au thawng na kan ṭhutpi tuzan ah Pu Siang nih an rak sawm i kei hin a cu ka vun thei lo i a thar in kan vun i hmu ṭhan i kan vun i lawm ngai. Cun kan hnulei zan Friday zan se ko rua ka palh sual mak ngai thiam law ka hin Salai Lian nih an sawm hna i kan u ma Salai kanmah ṭhirual ma Salai Salai Lairam Thang le nanmah nan ṭhu i nan chim nan relmi tete kan rak ngaih ve i kan i lawm. Cun Bawipa zong nih ram le miphun ca in hmang chih ko seh ti zong kha vun chim kan duh i tuzan ah biahalnak bantuk ah ka kal lai i kan halmi chungin nar i timh tuahmi tuzan ah CDF Hakha caah rungtla au thawng ah ka ṭhu lai bia ka chim lai na ti tikah hin timh tuahmi na ngei hrim lai i cucu zong cu kan halmi ah aa tel lo zongah na rak chim chih te lai timi te kha vun in sawm cia vun in chim cia ka duhmi si. I biahalnak cu hitin si lai. A pakhatnak ah mipi zong nih phundang in na kan ruat lonak ding caah Laimi hi biakoih kan thiam ngai i keimah tel in te. CDF Hakha kan vun ti paoh khin aa porhlawmi kan vun lo colh i kanmah ti pawl khin a chimmi kan lo tawn. Kha si lo. Zei ruangah CDF Hakha supporter kan si caah CDF Hakha tiah kan telh lengmang mi si. Tuzan caan ahcun i piang dih cang ko hna usih. Pakhat le pakhat bia i khoih duh hna hlah usih. I bawm tu i bawm ko hna si ti kha vun in nawl zong ka vun duh hna i CDF Hakha ah sawm na si tu ah Rungthla thawng ah a bik in tuten i nunnak a liammi kan paral ṭha Zoram Thang upat peknak a donghnak bik caan zong a si. Nangmah nih hi kan ralkap a liammi a nunnak a pemi ca zeitluk in dah a sunlawih, zeitluk in dah a paam i zeitluk in dah hi bantuk kan tonmi nih hin fim a kan chimh i zeitindah thazaang kan chuah chin lai, zeitindah thazaang kan lak ṭhan lai timi te kha pakhat. Cun a pahnihnak ah hi CDF Hakha nih hin hnu tolh ding kan si lo ning cu a fiang i hmai kan fonnak ding ah hin tah zeitluk in dah a herh i zeitluk in dah thazaang pek a herh timi kha nangmah nih na hmuh ning kha cu vial cu si rih selaw cu pahnih biahalnak leng in nangmah nih naa timtuahmi um si ahcun chim pe i chim chap ding khan timtuah vun caan vun kan lak piak ti kha ka in mangmang kha upatnak he kan vun sawm siseh mang bang nangmah. Eh, cun kaa lawm tuk hringhran. Tuzan caan zongah ka hin kan ralkap ṭha Salai Zoram ṭhutpinak caan zongah nan ka sawm ve caah lawmhnak tampi ka ngei i a nai zongah Pu Fung he Rungtlang Authong ah kan rak ṭhu bal cang. I kan ralkap hna nih cun ngai man hngam ti ka thei lo. I kei zong Rungtlang i kan Rungtlang Authong i kan chimmi paoh hi Hakha CDF thazaang ca a si lai ti kha zumhnak ka ngei i kan ralkap hna zong nan tha a ṭhawng chin lai tiah zumhnak ka ngei. I a pakhatnak ah Salai Zoram kan pumpak in um ti lo hmanh upanak sang bik i pek ti kha vun chim ta ka duh. I a ṭhumi zong nih tampi an chim cang lai. I Johan a ngan 15 a hme 33 ta kha mi pakhat nih a hawile te ca i a tuah kho bikmi cu a nunnak pek a si ti kha si. Tuzan caan ah hi Salai Zoram hi a miphun ca lawng hmanh ah nunnak pek si loin a hawile si ah a dang hriam a tlaitu hriam a tlai vemi ti a dang pawl zong an nunnak kham ding bak ah hmai a nawr i hitihin a nunnak bak a va pek tikah hin khi Jesuh nih a chim bu a rak chim duhmi kha i Salai Zoram nih hin a rak tlin ti kha vun chim ka duh. Cun kan ralkap hna atu palek sakhan laknak i aa telmi vialte upatnak kan pek hna. Nan retheihnak, nan thabatnak a phu hrimhrim. Minung tampi nunnak nan pek hna. I nan mathong i khua khuacio a hmu ti lomi zong khuacio an hmu cang. I bikin Hakha CDF nan nan tawlrelnak le nan cawlcanghnak kan vun hmuh tikah hin lawmhnak tampi ka ngei. I hi bantukin ralṭha tein dir chinchin ko u. I Khatin minung an kham hna ti ka theih in ka hin Pu Siang nih ca kha vun ṭial i thawngthanhnak ka vun tuah i maka cu ka lung a vun chuak tukmi cu comment zongah khan a vun rel cang i te. I Hakha CDF hi hlinglak in pangpar tiah kei nih cun ka auh hna. A ruang cu Facebook a tong vemi pakhat ka si ve caah khan zei kan ti hnga CDF ahcun annih hi seh a tong bikmi cu an si lai tiah ka ruah. I sihmanhsehlaw an zeite zong a poi ve lo ka upat taktak hna i upat an tlak zeicahtiah minung nih kan cuanh bikmi hna le an kong kan ceih bikmi hna khi kan cung i ummi khi an kong kan ceih bik hna tiah hopan an chim mu i zeitik hmanh ah nan hnulei ai mi nih na kong an in ceih ahcun na kong an ceihtu kha nan hnulei um caah a si tiah hopo nih an chim kan theih ko cu mu takhan si. Atu ah mi nih ceihphai a tong bakmi cu Hakha CDF hi nan si tiah kei nih ka hmu i a ruang cu nan tuahmi pakhat khat um ruangah khan si ko. Thil ṭha nan tuahmi tampi um ruangah le cun effective nan si caah khan ti hitin ceihphai a tongmi khan nan si. Hi vawleicung hruaitu vialte zong kan zoh tik hna ah ceihphai a tong bikmi le huat a tlai bikmi pawl hi effective leader deuh kha i tihin an kong ceihphai kha tongmi an si. Cucaah cun Hakha CDF pawl biavai vun nan theihmi ah nan lungdong hlah seh. Cun atu kan unau kan ralkap ṭha Zoram a thihnak zong ah hin thang la chin u. Zei an chim tawnmi cu Thlaici cu en ti, thlaici cu vawlei ah tuh a si lo ahcun a karh kho lo ti ka si. Atutan ah Salai Zoram nih a nunnak bak in thlaici a tuh cang. Cucaah hmailei kaa ruahchanmi cu Hakha CDF ah hin Zoram bantuk tampi theipar nan tlai lai ti kha kei nih ka zumhmi ka si. Zoram bantuk paral ṭha, miphun a daw bakmi, cun a hawi a daw bakmi, a hawile hnu kaltak a siang bak lomi Hakha CDF ah hin Zoram nih a tuh takmi amah pumpak a thisen a nunnak in vawlei a phum bakmi hi biakamnak a nunnak a pum vialte thawngin hi Hakha CDF hi a karh chinchin lai i thazaang thar tampi nan hmuh chinchin lai ti kha vun chim ka duh. I anai ah US, US kan kong cu nan theih dih ko lai i Charlie Kirk an thah. Charlie Kirk an thah an hnu a hmaizarh bak ah biakinn a panhmi hi a million an si ti si. A hlan in biakinn a panh bal lomi zong nih biakinn an panh thluahmah cang Bible an rel ṭhan cang ti khi si. Ka chim duhnak cu Khrihfa kan bochanmi Charlie Kirk an thah ruangah khan i minung ṭhaṭha amah bantuk minung kha tu hin US ah hin tampi kan chuak cang. I cu bantukin hi Zoram a nunnak bak in a nunnak a pekmi, a nunnak a pek hnawmi Thonginn hin atu ah Hakha CDF zong ah hin ti amah bantuk tampi kha nan chuak lai tiah zumhnak ka ngei. Cun Hakha Hakha CDF sinah thazaang pek ka duhmi cu i American nih hin Vietnam a doh lio ah a thimi vialte hi thong 50 le thong riat leng an thi ti khi si. Cun hma a pumi hi ting khat le ting thum sorry ting thum le thong li hrawng kha hma pumi an si. Kha zoh hmanh u law American ralkap bak mu American ralkap kha American ram ah um ko loin Vietnam ah an va kal i Vietnam kha an va doh hna cu. Vietnam thlen an duh caah Vietnam an va dohpi hna. I Vietnam cu American minung i an ram zong a si lo, an miphun zong a si lo. Sihmanhsehlaw thlennak an duh ruangah le democracy um seh ti an duh caah le Vietnam minung hna kha luat hna seh ti an duh caah dawtnak taktak he American minung nih Vietnam sin bak ah an va kal i Vietnam ram ah an nunnak thong 50 le thong riat in nunnak an pek, tingthum le thong li nih hma an hma an ing ti kha vun tunbia nih kan chimhmi a si. I ka chim duhmi cu American hmanh nih Vietnam a ram a si lomi a nunnak a pek ahcun kannih chinchin kan ram a simi kan khua a simi ca hin cun nunnak pek hi a phuh bakmi ka si. I atu atu zongah nunnak a pemi tampi kan um cang i upannak tam tuk i pek hna. I nunnak pek bak in aa timmi kan ralkap hna zong upannak kan pek chinchin hna. I nan hawile tampi hna cu duh paoh in te Malaysia an zaam, Delhi an zaam, Philippines an zaam. Khi duh paoh in an zaam i cheukhat le bang cu online hna video kan hmuh lengmang hna. Mah hngalh lo tim zu an ding i an i vel cu mu. Kha bantuk hna kha kan hmuh hna tikah ah ziah hitin an um tiah bu i kan i ceih len ke kan lung a fak. Cu lak i hika ral ram le miphun ca aho feel nak um lo bak in hi bantuk in nunnak pek ngam in meithal a pumi kan ralkap hna kan ralkap tha kan hmuh hna tikah hin kaa lawm tuk hringhran. I US ah hin zeidah um tiah cun kum 18 in kum 20 le kum sarih kar khi selective service ti khi um i i kum 18 pa a simi paohpaoh kum 18 in kum 20 le kum sarih na si ahcun ralkap a herh ahcun ram nih ra ko sehlaw ka kal lai ral ka tu lai tiah min thut kha um. Kha min a thu lomi hna kha Min kha bantuk min a thu lomi register a tuah lomi paoh kha cu acozah bawmhnak kha tampi khan sung khomi kha si. Atu zong hi US ah Laimi tampi kan phan i green card kan i tlaih bak in khin kha min kha thut hau cang. US nih a duh tik can poah ah rak au te seh. US nih ral a thawh ahcun kei ka kal ve lai tiah min bak kan thu. Min kan thut lo ahcun US citizen hman khi kan phi kho lai lo. Atu ah kum kum 18 in kum 20 le kum sarih kar a simi minung paohpaoh US ram ummi pa paohpaoh khi kha selective service i min a thu lomi paohpaoh khi cu citizen an phit tikah ceilak in biahalnak an tong te lai. Khakha US upadi ummi si. Cun South Korea zong khi mandatory service timi an ngei ve. Israel zong an ngei. Chimduhnak cu Laimi zong hi atu ah mandatory emergency caan ah kan dir cang. I ralkap a tla rih lomi si hna sin zongah tuzaan ah theih hna seh ti ka duhmi cu kan ram hi emergency dirhmun kan phan cang i atu ah khi kan ram nih kan herh cuahmah lio a si. Khi ralkap ah tlak loin khi kan duh point kan ummi hi kan hawile an hmai zong hi kan khah hna ding si lo i cun hi bantuk hi ram ṭhangcho ah um hna usih law cozah ban tlaih in khin thongthlak khawhmi dirhmun kan dir. Cucaah cun kan kan ralkap hna mah lungtho tein te mah lungtho tein hi min nan thut thihnak si ah nunnak si ah kan ram ca bak tiah min nan thutmi hi khi kaa hlawmmi upatnak ngan tuk kan pek hna mu Hakha CDF lawng si loin a dang kan ralkap vialte i a dang CDF vialte an si ah CNA an si ah ti ralkap vialte upat kan pek dih hna. Cun mipi hna zong nih hin kan ralkap hna hi aa ruang tein hmu hna usih. Annih cu a ngan deuh annih cu hme deuh ti kha pakhat hmanh khi chimh a hau lo. Zeicahtiah kan ti ahcun nunnak pakhat te an ngeihmi kha kha nunnak te kha ram ca an pek ve mi kha si. A ngan deuhmi an um ruangah na ngan deuh hlei lo i a fa deuhmi an um ruangah na fa deuh fawn lo. Cucaah kan ralkap hna nih mah lungtho tein nunnak an peknak hmun paohpaoh kha ahopaoh nih ṭanpi in khan khi dirpi hna ding khi kan si. Cucaah cun kan ralkap hna hi a bik in atu ah kan focus bikmi kei pumpak hi Hakha Hakha ka si lo Hakha a ṭhangmi ka si lo i Zophei Zophei ka si i Zophei Leitak khuami ka si. Sihmanhsehlaw atu ah zei ruangah dah Hakha ṭanpi a herh timi kha biatak tein ka vun ka vun pemh. A ruang cu Hakha a ṭhawn lo le Hakha ṭha tein kan kilkam khawh lo ahcun Laimi kan khualipi cu Hakha si i Hakha in an chuak dih lai i khi ahohmanh kan him lai lo. Mah caah atu ah Hakha himnak caah frontline ummi hna cu Hakha CDF an si. Cucaah cun nulepa hna zong nih hi biatak tein kan i fian a hau. I anni cu bangia tiah phailin kha hau lo. A caan ahcun ralkap an si caah tongsualmi zong an tong, an tong kho men. Chim lo ding zong an chim kho men. Sihmanhsehlaw kha menmen ah khan kan lungdongh ding a si lo. I Bible ca zong nih timi cu cawtum vawlei a thun liomi kha cu a hmur va ṭem hlah ti khi si mu a si ti. I chimnak cu kan ralkap hna kha sual tuannak license kan i pek hna tinak kha si loin i an rian an ṭuan pa in an pa khi an tong sualmi an pa sualmi tampi ka um ko lai. Sihmanhsehlaw i annih an tuah sualmi le kannih kan tuah sualmi hmanh khi a cuai vun thlai u silaw kanmah kan sualnak khi tampi um lai cu. Annih kan ralkap hna cu si kan ngei tein rian ṭuan men si caah khan ti. Cucaah cun atu ah biatak tein Hakha CDF bak hi kan dirpi le kan ṭanpi caan a si ti kha zapi zong nih vun i fian hau si ti kha ka duh. A ruang cu annih an ṭhun lo ahcun, annih an cak lo ahcun Hakha Rungtlang ralkap vialte kha ka kip an pet dih lai i aho ko hmanh kan him lai lo. Cucaah cun nulepa hna kan lungfim cang seh. Biatak tein Hakha kan ralkap hna zong hi dirkam hna usih ti kha a donghnak vun chim ka duh mu tampi ka lawm. Siseh, mangmang a ṭha tuk hringhran. Biahal ka thiam lo na tein a lettu le a chimtu timhtuahnak ṭha tein na rak ngei tim hi a lang. In na cungah kan i lawm. In na bia na chimmi forhfialnak na tuahmi Bawipa nih a ṭha timi a um si ahcun kan miphun le kan ralkap hna caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh ti kha rungtlang au thawng in chim ka vun duhmi si. Siseh, kan program ah kan vun lut lai i Zeikhom sisehlaw siachan zong annih hi Pathian rianṭuanmi pakhat a si ve tikah usa kan vun pek lai i zeipaoh sisehlaw ramchung lei in kan ralbawi BG 3 BG siseh zeipaoh sisehlaw nannih kha nan paw vun ṭam pah lai breakfast na nan ei rih lem le lo khati khan a herh si le ei pa ko zalong tein zeihmanh sual kan tuahmi si lo zalong tein nan duh le nan camera zong nan on khawh nan duh le nan phih khawh breakfast hna zong kha vun ei pah ko u lakpak hna din ding um si le vun ding pah ko u zalong tein ho hmanh mithmai khah lonak zei rel lonak kha si hrimhrim lo nan tin hal rak ding pah ko ti kha pakhatnak ah vun chim kan vun duh i cun a pahnihnak ah a kan zohtu hna tuzan ah CDF Hakha Hakha CDF a sullam cu aa dang ko mah i kan buainak ding khan tuzan ah ka chawva in zeizat ka chawh khawh ve le tu khan rak buai deuh. Cucu a biapi deuh rua ti ka ruah i CDF Hakha Hakha CDF ci a hmaan ko. A a sullam a dang. CDF Hakha TC Hakha CDF kha a si lo a dik ko sinatein mah kha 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 cu kan i theihthiam ding a te tuai tukmi bia elnak kha cu vun kan tuah piak hram hlah zei paoh siselaw update a ummi hmun hnih in tam nawn vun um i a zapi tein kan tuah rih lai lo i kut a rak sammi hna zong nih kei ka min aa tel rih lo timi ti khan lungsau tein na chawmnak ah na lung um ve lai ti si tuzan na thawhmi a dongh tiang na lung um ve nak hnga ding caah kan vun i ret pahmi si vui khat te vun then dih si ahcun a ṭhat lai lo caah khan a cheu a cheu tu khan kan rak then lai i US lei kha kan rak i chiah rih lai i Australia lei tu kha kan rak thanh hmasa lai. US lei tu kha vun i khong do rih seh. A tlami a tlawm tuk rih. A donghnak zan si hi cucaah leiba ma na kan cawh na kan ti zong leiba cawh zong va si ko seh leiba kan in cawh hna. Miphun caah a bikin CDF Hakha North America in EC upa chungin kan rak phawtmi ah na min aa tel maw tel lo. 50 a si ah 100 a si ah na min aa tel lo ahcun tuzan hrim hin hruaitu na sinak in rak thawh ve ding, rak samh ve ding in kan rak sawm. Porhlawtnak um lo, ahohmanh i ti hnawhnak um lo. Hruaitu hmanh nih kan kut kan samh lo ahcun zeitindah mipi sinah kan ngam hna lai timi te kha tlawmpal te biafak deuh te ka vun chimmi si. Kan i lawm i update vun tuah hlan ah sia chan kha timtuahnak rak ngei cia chung law update dih in nangmah kha kan rak sawm te lai tiah upatnak he thawng kan vun thanh cia i Australia lei in ka hin kan NA president sinah an rak kuatmi Pu Bawi Lian Mang na cungah kan i lawm. Nangmah zong na dam tuk lo na tein ram le miphun ca na si khawh chung na rak cawlcang i ka hin na rak kan kuatmi Australia lei a bikin Vanha khuami an si. E Zoram Thang bulnak ti si i bulh tiah kan rak chim sual zong ah khan na hna ah phundang in bul ti khan rak kan theih piak ko. A kan lem cang ca khan bulh bulh kan rak ti sual e ka palh zong kan palh men lai. Natein bul tiah keimah nih ka vun ti ko kha mu. Bul ah chuakmi ka vun thanh lai e. Pakhatnak ah Pu Tial Hmung family nih dollar 100, Pu Tial Thang family nih Vanha khua dollar 50, Pu Thawng Hmung family Vanha khua nih dollar 100, Pu Van Bawi Cung family Vanha khua nih dollar 100, Van Bawi Cung mu. Cun Pi Ca Hnem family nih dollar 50 Vanha khua. Cun Pi Thalhei Iang family nih dollar 50 Vanha khua an si. Cun Leng Tial Len Par Vanha khua nih dollar 50 nan rak senhmi kha tlamtling tein kan rak hmuh i na cungah kan i lawm. A petu siseh, khika i a tawlreltu Pu Bawi Lian Mang na cungah siseh kan i lawm tuk. Hi chawva hi a tlawm te lo. Kan phungthluk bia kutte zong za ti si i a pia in aa khong i a fang in a za in a thong in a kalmi si caah tuzan kan pale kan si khawh tawk cio kan rak samhmi nih hin mi ngaihchiatnak mi nunnak cu a va tlen kho lai lo na tein a va hnem kho lai lo na tein pakhat le pakhat kan i dirhkamh, pakhat le pakhat thazaang kan i pe, ram le miphun caah kan si khawh thawk cawng in kan ṭang timi hi a langhnak khi si caah khan a tlawm a tam ti loin tuzan nan rak thawhmi vialte zong hin kan i lawm ti kha rungtlang au thawng ne in lawmhnak bia kan vun chim i kan kut kha kan rak beng lem ti lo, kan lungthin chungin lawmhnak bia kan chim, kan rak i lawm, mipi zong an rak i lawm cio lai, kan ralkap hna zong an rawl law lai timi kha rungtlang au thawng in kan vun chim khawhmi si selaw siseh ka bia sau sual lai ka hin siachan lei ah kan vun kal lai i siachan tuzan ah nangmah zong ka hin tha tein sawmnak aw a thei i nangmah zong timtuahnak tampi nganpi na ngei lai tiah zumhnak kan ngei. Cucaah tuzan ah biahalnak pahnih hrawng te ka tuah lai i cu hnu in nangmah nih a herh na timi kha na rak na rak i timhtuahmi kha na rak kan pehpiak te lai i cun nang hi special do in special ti tikah te special ti zong khi kan ka nih a kan lem i dot hnih phun in na kan kalpi te lai i kha thlacamnak te zong kha na kan ngeih piak te lai caah khan kha zong kha timhtuahnak na rak ngei cia ko lai ti kan zumh. I a pakhatnak ah biahalnak hitihin vun tuah ka duh. Tuzan kan to upat peknak donghnak bik kan ṭhutmi zong he aa ralkah kho men. Atu lio ah a lar ngaimi pakhat mu chim sualmi um sile Pathian tu nih ka hmurka ka ngaithiam selaw. A pakhatnak ah hal ka duhmi cu zeitindah nangmah nih na hmuh ning timi te kha Holy War a si lo ti bak hi kanmah miphun bak in ka in a chuak cang. Kanmah Chinmi ka bak in a chuak cang. Holy War, Holy War tiah pastor tampi nih nan aupi i nan rak kalpi i nanmah hrim i atu a rannak in ngol u. Pastor hna, nanmah nih nan ngol lo ahcun kan Lairam a kang dih lai. Cucu Holy War tiah nan rak aupi mi nan palh timi Holy War hi a si kho ma si kho lo. Nangmah nih tuzan caan ah ralṭha tein a si lo a si lo khawhnak cherchanhnak zong zeimawzat te um si ahcun vun kan tuah piak chih law. Tlawmpal te cu vun har deuh men lai. Cu pakhat. Cun a pahnihnak ah nan lungthin ṭhum u law Pathian nih ka tuah dingmi cu ka tuah ko lai timi kha si i cucu keimah nih ka hmuhnak ahcun kan lungthin cu zei bantuk lungthin dah kan ṭhumh ding a si hnga tiah nangmah nih na ruah ve. Keimah nih ka hmuhnak ahcun kan lungthin cu Pathian he kan i pehtlaihnak cun kan ṭhumh lai na tein hi bantuk ralhrang kan dohnak ahcun kan lungthin hi ṭhumh ding a um in keimah nih cun ka hmu lo. I nangmah nih tah zeitindah na hmuh ning si ve? Cucu pahnih te cu a vun fiang ko lai ti ka ruah. Cucu a dih hnu cun keimah luh ti lo khan tuzan ah kan halmi leng in zei bantuk dah CDF Hakha kan ralkap hna ca siseh Cun a bik in dothlennak ah siseh, thazaang peknak maw, lawmhnak maw, zong kha na vun peh chih te lai tiah Sia Chan kha nangmah upatnak he kan vun sawm. E siseh, fung ka lawm. Tuzan ak ṭhumi vialte kei zong tuzan ah hi kan Pu Siang nih a van ka sawm ve caah ka van i lawm. Cun kan ralkap, kan national hero ka ti hna i annih cu kan miphun hero an si i kannih pawl hi cu zei kan ti lai, a langpar in online in ṭhumi kan si, kan ruahnak, kan si khawh tawk a chimmi lawnglawng hi kan si i vei ralram bak i a ṭuanmi hna he cun kannih cu vai biachim ngam ding zong khi kan si tuk lo. Sihmanhsehlaw kan ti khawhnak cio in khan kan ṭan cio a hau cu ta timi kha kan i tlaihmi a si. Cuti cun kan rak ṭan ciomi a si ti kha van kan theihpiak thiam ning ah pakhatnak te van chim ta ka duhmi te a si. Hi kan Pu Fung nih a timi Holy War timi a thiangmi ral tuknak ti bantuk kha cu vei kan hmang kan hmang bal lo. Pastor nih hin mah kha bantuk kha kan chim bal lo, kan hman balmi si lo. Asinain kan chim pah tawnmi belte cu zei a si ti si ahcun just war kan ti. A dikmi ral tuknak mu a dikmi ral tuknak cu a si ko ti himi cu kan chim pah tawn. Mah kha na van ka hal caah tlawmpal te thil sining ka van chim ta lai. Lutheran nih atu Martin Luther Luther kan timi nih hin Lutheran tu Protestant ah kan chuahpimi ti ko selaw kan chuahpitu Luther nih hin zeidah a chim ti si ahcun khi Two Kingdom timi ca a ṭial. Two Kingdom ca timi ca a ṭial i cucu zeidah a si ti si ahcun pakhat cu spiritual kingdom a ti i thlarau lei pennak a ti. A pahnihnak cu worldly kingdom a ti vawlei pennak tiah a ṭhen i thlarau lei pennak si ah vawlei pennak a si ah Pathian nih hi vawlei hi thlarau lei pennak in a uk. Cun vawlei lei pennak zong in uk uknak pahnih in hi vawlei hi Pathian nih a pen tiah mah nih cun Luther nih cun a ṭial Two Kingdoms timi ah hin. Hi cucu zeidah a si ti si ahcun hi vawlei ah hin a hmasa bik ah daihnak um khawhnak hnga ding caah nunnak i him khawhnak hnga ding caah nunnak huhimnak ding caah protection of life a ti. Mah cu a pahnihnak cu ti rih cu protection property a ti i khi khi kan ngeih inn le lo inn le lo huhimnak minung nunnak huhimnak hi Pathian nih hi vawlei cungah hin pennak pahnih in rian a ṭuan i a pakhatnak i spiritual kingdom in a ṭuan a ṭuan dan cun vawlei thlarau pennak in a ṭuan dan cun a si ti si ahcun Bible le Khrihfabu in rian a ṭuan ti si. Bible kha spiritual kingdom ah cun an i tlaih i cun Khrihfabu in a rawkmi vawlei ah Pathian pennak a tlun khawhnak hnga ding caah minung nunnak a huhim khawhnak hnga ding caah Pathian nih rian a ṭuan a ti. Cucaah cun spiritual kingdom kan timi thlarau lei pennak ahcun Bible kha an i tlaih, Khrihfabu in cuticun hi vawlei ah hin rian a ṭuan. Cun a pahnihnak cu earthly kingdom a ti i hika hin cun law vai law upadi i tlaih in civil authority pawl vawlei uktu hna pawl hmang in Pathian nih hi vawlei hin rian a ṭuan ṭhiamṭhiam a ti. Cu an pahnih in spiritual kingdom siseh, worldly kingdom siseh, an i tinhmi cu protection of life, nunnak huhim bak le mah cu protection of property, vei ngaihchih val inn le lo huhimnak rian kha Pathian nih a pekmi hna si, rian a ṭuannak ah a pekmi hna si ti si ko. Cucaah cun atu ah hin vawlei lei in rian a ṭuanmi hna nih zei kan ti lai, law an i tlaih i mah cucun civil authority atu vawlei lei uktu hna nih hi vawlei rian an ṭuan tikah hin upadi ṭha tein an i tlaih i ṭha tein rian an ṭuan i minung an kan huhim si ahcun Rom 13 i Paul nih a timi kha an nawl nan ngeih hna lai a timi kha mah kha a hmaan bakmi si. I cuti si ahcun cu Bible ning te cun van zoh u si law Kawlram sining ah khin zoh u si law minung nunnak tah an kan huhim maw? An ṭha tein an zohkhenh maw? Minung hi nunnak tu huhim lo in tu an kan thah cu minung zeizat dah an thih cang. Kawlram mi revolution hi vai zei kan ti lai liberation theology a cawngmi ka si tikah ṭha tein ka zoh ve tikah hin Tawhhlan i KNU kong te pawl KIA kong te pawl khi atu i Wah kong te pawl khi ka theih ngai ve. KN, KNU i an sining hrim khi cu tam vai kan te lai. Tawhlan zia upa bik khan an tlak tikah khan tam ngai ca zong ka rel ve. I nunnak tam tuk an pek cang. Atu ah khin zeidah si ti si ahcun Kawlram ah khin khi protection of life nunnak khi ralkap nih atu hin huhim hna seh law atu ah khin Kawlram ah khin nunnak le property khi huhimnak rian khi ṭuan hna seh law kan upat hna lai an nawl kan ngeih hna lai. Sihmanhsehlaw atu cu nunnak an thah inn le lo an khang dih khua vialte an khang dih. Cu bantuk dirhmun kan phak ahcun Bible nih a kan cawnpiak ning in cun uktu hna nawlngaihnak nakin Pathian nawlngaih khan an i thim deuh ding si ti. Uktu hna nawlngaihnak nakin Pathian nawlngaih khan an i thim deuh ding si ti. A ruang mi nunnak an lak ruangah inn le lo an khangh ruangah a si. Cucucu tuzan ah hin vai online a kan zohmi vialte rak fiang law pastor zong evangelist pawl zong mu rak fiang dih ulaw bakha biapi. Cozah a tlaitu hna nih mi nunnak an huhim le inn le lo an huhim a si siah cun if they protect the people mu mah cun if they protect the property of the people ti an nawl bak an ngeih hna lai. Asinain atu cu an thah tikah kha bantuk i mi nunnak an thah i inn le lo an khangh tikah cun kannih cu uktu hna nawlngaihnak nakin Pathian nawlngaih kan i thim lai. Cucu kan dirhmun si. Cucaah cun Khrihfabu CBCUSA Khrihfabu pawl cu ee zum vei pawl cu pastor pawl cu an ti tikah khin stand ṭha te kan nei cu. Kan fiang tuk cu. Khi a au sawhmi lungchuak in a au sawhmi kan si lo. Khi lungthawh saphot zong in a aumi kan si lo. Stand ṭha tein neimi kan si. Hi hi cu a hmaan, hi cu a hmaan lo timi kha ṭha tein neimi kan si. Cucaah cun nunnak a la cuahmahmi hna, inn le lo a khang cuahmahmi hna khamnak ding ca i rian kan ṭuan tikah hin mi thah kan duhmi si lo. Atu kan nau le mah hi tuzan an biahal hna hmanh u an zapi tein mi thah ding rian hin a huam zong an huam lai lo. Ramtang um zong an huam lai lo. An huam lai lo, an huam hrimhrim lai lo. Zei ruang ah dah hi bantukin nu le pa lo le inn le lo lo in ramtang an um ti si ahcun minung nunnak an lak cuahmah mi khamar kon i thawh si cu. Tuzan a rak kan zohmi vialte hna nunnak hmanh a pemi an um ahcun dollar fangkua fanghra ti cu rak rawn cio tuah u. Dollar fangkua fanghra ti cu rak thawh hna u sih. Atu kan naupa te Zo Ramthang a nunnak a dih ruang zong ah hin khi cawlcanghnak phunkhat te zong in keimah zong ka van cawlcangh pi ve hna i biatak tein atu hi a kal ciahmah ve. Ka hei langhter duhmi cu zei a si ti si ahcun nunnak a la cuahmah mi khamnak ding ca kan ralkap pawl he an i thawh cu. Cu rian cu kan nih kan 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 ṭuanmi si cu. Cucaah cun hika zawn te ah hin atunai holy kan Pu Hmung nih on mi Pu Fung nih han chimmi kha ti holy war ti cun kan ti lo nain just war timi hi zeitin dah umtu ning si ti si ahcun cu nunnak a la cuahmah mi hna khamnak ding caah hin just war theory timi hi Augustine nih a rak chuahpimi um. Augustine nih a rak chuahpimi hi zei a si ti si ahcun minung thongkhat nunnak a himnak ding caah cu a thattu hna ralkap minung zakhat nunnak lak hi a hmaan deuh tiah just war theory a rak chuahpimi um. Cucu atu ning tein kan kham lo a si ahcun kan i kham lo si ahcun Kawlram pumpi pei kang ko lai khi. Minung nunnak pei tam tuk a dih rih an lak rih lai khi. Cucaah cun cu just war theory nih a kalpi mi cu minung thongkhat a thattu an thihnak ding cun minung thongkhat a thattu hna minung zakhat va thah kha daihnak um khawhnak hnga ding caah cun just a hmaan ko tiah justify an tuah bak ko. Cucu cu kei zong zei kan ti lai ka pom ko ka pom bak ko. Zeiruang ti siah cun atu minung thongkhat nunnak maw na sian deuh minung zakhat tein hal hna usih law zeizat nan ti hnga minung thongkhat cu nan siang hna lai lo cu si lo mei minung thongkhat cu kan siang hna lai lo cu minung thongkhat nunnak thong hnih nunnak tingkhat nunnak nakin minung thongkhat a thattu hna minung thong tingkhat a thattu minung thongkhat an thih kha cohlan cio a si ko lai cu. Kan cohlan cio ko lai. Cucaah cun langhter ka duhmi cu zei a si ti si ahcun atu i Tawhlaing yi kan tuahmi hi an tuah cuahmahmi hi an i fiang cu an lam an i fiang an dirhmun an i fiang. Zeidah kan tuah ti zong an i fiang. Nangmah le na chungkhar, keimah le ka chungkhar, chungkhat cingla rualchan a ngeimi vialte nanmah kanmah huhimnak ca dakaw nunnak a pemi an si cu tu hi. Zoram thang zong cu nangmah na chungkhat, keimah ka chungkhat nunnak himnak ding ca dakaw an nunnak an pek ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Cu zan ah cucu nan caah nan sinah von chim ka duhmi tu si. Mah hi a biapi ngaingai ṭha tein ruah kan hau, ṭha tein ruah kan hau. Cucaah cun atu kal ning dan te khan zoh hmanh u. Kan rampi khiti a kal ciahmah i ahohmanh nih kan kham lo si si ahcun kan zapi tein kan rawk dih te ko lai. Kan zapi tein kan dih dih te ko lai. Aho paoh nangmah na caan a phan rih lo le ka caan a phan rih lo e kan chungkhat cio nan chungkhat cio a phak rih lo bia khi a si ko. A phan cio dih ko lai ti cu a fiangmi a si ko. Cu si caah cun khi nunnak a la cuahmi hna khamnak rian kan ṭuanmi ah khin kan palh hnga maw? Kan palh hnga maw? Pathian zong cu nangmah le keimah zungzal nunnak kan co nakhnga ding caah hi vawleicung ah Jesuh Khrih a run thlah i khamhnak rian a ṭuan ko cu. Cucaah cun atu hi kannih zong hi zohhmanh u, kan ralkap hna hi nangmah nunnak vei thlarau nunnak ka ti lo e, thlarau nunnak ka ti lo mu, physical life. Nangmah na pum nunnak ding ca bak kaw rian a ṭuanmi an si hi. Rian ṭuanmi an si hi ti te hi chim ka duhmi a si i vei cu an si a kha an si a ti kha kannih kan rian si lo. Kannih kan rian cu zeidah a si ti si ahcun kan rian taktak kan ṭuan dingmi cu hi nunnak huhimnak ding caah rian a ṭuanmi kan ralkap hna national hero hna dirkamh kha cucu kan rian bak si ti kha tuzan ah chim ka duhmi si i kan stand zong cu bak cu si ding a si ti te kha chim ka duhmi a si. A hmaanmi dirhmun a ngeimi kan sinak te kha tuzan ah langhter ka duhmi a si i cu nunnak himnak ding ca rianṭuanmi national hero kan ralkap vialte upatnak kan in pek hna. A lawmh zong kan i lawm tuk. Kan in bawmh hna ding tluk in kan in bawm kho hna lo. Dirkamh hna ding tluk in kan in dirkamh kho hna lo. Nan hmai zong kan in khap hna lo. A caancaan ahcun nan hmai chuah zong kan ngamh lo. Sihmanhsehlaw vai kan lung tein zeitik hmanh kan in philh bal hna lo, kan in bochan hna ti te kha nan sinah von chim chih zong ka duhmi si. Part 2 ah tlawmpal te van chim ka duh rihmi cu zei si ti si ahcun Hakha kong hi hi van tenh lo awk a ṭha lo. Hakha khi khualipi a si tikah khualipi timi a sullam khi nation pakhat i khualipi a biapitnak te hi tlawmpal te chim ka duh. Atu ah khin Hakha khi kan lak khawh a si ahcun Laitlang i a dang vialte khi ralkap khi um zong an huam ti lai lo. An huam tuk ti lai lo ma khi khi. Zei ruangah ti sian capital khin dakaw administration timi vialte le a zeizong te khi siman khan khui kan ti ko si mu kalpi mi si cu. Mah kha zawn khi kan tei khawh si sia khan cun vai a dang vialte khi huam zong an huam ti lai lo ma khi a lak tu an lak dih hna lai. Mah khi khi a kungpi si ko. A kungpi bak si ko. Cucaah cun NUG zong nih an rak aumi kha zeidah rak si ti si ahcun Lanmia Naypyidaw to an ti mia an ti ma kha Naypyidaw to ti Lanmia alo Naypyidaw to an rak timi kha slogan an rak aumi te kha mah khi khi zeidah si ti si atu khin Kawl ralkap nih hin Naypyidaw khi sung hna seh law an dih bak lai. Khoika hmanh ah kal in defense an i tuah ti lai lo. An i tuah bak ti lo. Cucun khika center khi thihnak thihri nunri bak in protect an tuah lai. Kakuai an tuah fawn ve lai. A ruang zei si nation pakhat ram pakhat i a vai a dirnak pi khi a nunnak thahri pi khi capital bak khi si ko. Khi bak khi rak si. Cucaah cun Laitlang timi Chin state i a nunnak hripi khi a tahripi khi Hakha bak khi si ko. Cucucu vei Chinpi nih ummi vialte. vialte i a thahri bak si ma khi khi a thahri bak si. Kan duh zong duh lo zongah makha tu kha cu ngaingai ti ti cun tlawmpal tete ka van tel pah tawn i phundang ka ruat hlah u law. Hlan lio zongah ralkap nih an ka uk hlan zongah vei khuk a ken deuh a ken deuh ahcun kanmah nih kan uk zungzal ko hen cu. Zei ralkap cu dah an phak hlei bal i si lo mei u. Zei ralkap hmanh phan bal hlei lo cu. Kanmah rak kan um zungzal ko cu. Kanmah nih ṭhanchonak kong le a dangdang kan rak tuah lo sawh si ko cu. Atu ah khin cu si e kha si e cu kan tuah lai kha tuah lai kan hei ti kan ti chommi khi uknak an lak hnu khin kan lung a fim chom maw si hnga a hlan tein tuah khawh tuk si ko ma kha kha. Khi atu lawng khi si lem lo mu. Langhter ka hei duhmi cu zei si ti si ahcun atu ah khin a biapitnak zawn khi zapi nih fian cio a hau. Khakha kha capital timi nation pakhat i capital timi a biapit tuk tikah kan zapi te nih khika hmun khi kan nunnak thahripi pungsan a sinak hi a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak te van nalh tak rih ka duh rihmi cu zei a si ti si ahcun Hakha chung i ummi khua a sami vialte chungkhat cingla rualchan a ngeimi le inntung bunhmi vialte nan sin zongah tlawmpal te chim ka duhmi um. Atu ah khin khi Hakha chung i inn tung a bunhmi vialte khi ruat ṭhan hna hmanh u. Hakha i a luangmi ti dawh nan din nan din ko khi mu cio ah kan din cio ko khi. Kei zong hi Hakha sit ka si lem lo mu Hakha pemmi ka si ve ko. Sinain kaa fian bakmi cu a si ti si cun Hakha in a chuakmi ti bak a dingmi ka si. Cu ti cu a rak nungmi ka si. Ti bak kha kaa theih. Zeidang chim rih lo bak in mu a ti lawng hmanh ah khan chim. Cucaah cun khika zawn ah khin kan nunnak a kan cawmtu bantuk dakaw a si cu. Khika rawl a chuakmi te dakaw ka rawl an zuarmi te dakaw kan i cawk hna kan ei ko hna cu. Khika ti a chuakmi bak dakaw kan din hna kan i cawm ko hna cu. Cucaah cun kan zapi tein Hakha i inntung a bunhmi vialte hrim cu chungkhat cingla rualchan inntung bunhmi vialte hrim cu rak ṭang cio tuah u, ṭang cio hna u si ti hi mei sawm bak kan duh ko hna. Zei ruangah kan ti si ahcun khika khan vai kan nunnak ca kan hman ṭung i khika luat Hakha luatnak ding caah a thei lo bantuk kan um si si ahcun cucu hmai hmai khah awk bak hi a har bak cu hmai khah awk bak hi a har bak cu. Cu si caah cun khua ruat deuh hna usih law atu zing ka thawh le cangka tein kan vahnak hmun zong cu Hakha vawlei bak cu pei si ko cu si lo mei Hakha um cangmi vialte cu ti kha na ṭum le cangka pei Hakha vawlei bak na lamh colh ko cu na din le mi ti cu Hakha chuakmi bak cu colh ko cu na eimi rawl zong cu Hakha an zuarmi bak si ko cu a zei kan life bak a si cu kan life bak hi si cu. Cucaah cun hei chim ka duhmi cu kha bantuk i vei kan i kan i hngat bakmi kan nunnak ca kan i hngat bakmi a simi khuapi kha khi kannih zong nih kan dirkamh ve lo le vei a harnak kan i hrawm ve lo si i a ṭhatnak lawng kha i hrawm kan i timh i a harnak i hrawm ve lo kan i timh si si ahcun a ṭha tuk lo. A ṭha tuk lo tiah khi vei von fiang cio hna usih law cucaah cun ṭanpi cio tuah hna usih ṭang cio hna usih law khikhi a luat bak a si si ahcun atu Israel Israel an tuanbia tete khi kannih Bible le siangkaimi nih cun kan rel ngaimi si Jerusalem an i cuhnak kong te pawl khi biatak tein ka rel ve tawn i an life ah khin Israel miphun pawl nih khin Jerusalem an an duh tuknak hi an sining he ṭhen awk a ṭha lomi tuanbia dawk aa fun dih cu. Kannih Laitlang ah khin Hakha khi zoh usih law Khrihfa kan rak sinak a ruang cu missionary Khrihfa missionary thawng in a si. Cu Khrihfa missionary pawl cu Hakha ah an lu an i phum hna i zoh u law siangbawi te thlan tiah tu tiang kan ngeih ko khi. Khrihfa kan sinak vialte kan tuanbia kan identity hmanh khi kaw khika hmun bak khin um cu. I kan hi tuanbia ṭhi ṭhan a ruat lem lomi kan si caah kan va ruah lo ngai a si natein atu Israel te hna si hna seh khika hmun khi kum khat ah voikhat kal ding pungsan atu Jerusalem an kal bantuk hin ti kum thum voikhat kal ding pungsan in an tuah dingmi bak ka rak si cu. Hmailei ah Laimi Chinmi nih khika hmun khi cu bantuk in kan hman te dingmi a sinak hi Khrihfa kan sinak i hrimhrim bak ah khan kha bantuk in a sinak te kha van langhter ka duhmi si. Cun Hakha CDF hika zawn ti ah hin CDF Hakha pawl khi kan uarnak hna pakhat te cu si ti cun minung nan i cawh dihmi khi bak khi si. Nan i cawh dihmi kha a si ding bak bak a si ding bak a si. We nation pakhat i city paohpaoh hin capital paohpaoh hin miphun an tling. Hakha zong kanmah kan um lio te hrim in kan tling bak. Kan tling ngai. Bak Hakha ha atu vai CDF Hakha zong khi nan tling bak. Mah khi khi a biapi taktak mi a si i khi kan nation pi kan rampi kan i fun khawhnak bik hmun zong khi Hakha bak khi si ṭhiamṭhiam. Miphun kan tling cu Tedim zong tampi nan um, Falam zong tampi nan um, Hakha zong tampi nan um, Thantlang a dangdang zong teh Hakha khin kan tling bik. Laitlang i kan city pawl khi study tuah hna hmanh u. Hakha tluk in Chin miphun kan tlinnak khua pakhat hmanh nan hmu lai lo. Um lai lo. Hakha lawnglawng bak khi si. Kan phan cio ko cu dang kan phan dih cio ko cu pa. Sinain amah bak hi kan tlin biknak bak a rak si cu. Cucaah cun vai kan i fun khawhnak bik hmunhma mah cucun Khrihfa kan sinak kan tuanbia hrampi a umnak zong a si tikah mah ka khi vai Chin aa timi kan caah cun a biapi taktak, a biapitnak taktak a si, a biapi tukmi hmun a si ti te hi van chim ka duhmi si kaw. Cucaah a dot khatnak te cu cutiang cu van um van si rih ko sehlaw a dot hnihnak ah herh sile ka van peh ve te lai i cu vial cu a voi khatnak cu van chim ta rih ning tampi ka lawm. Siseh, Sia Chan, kan i lawm. Fiang taktak in si. Lai BA awng lomi keimah hmanh kaa pian ahcun tuzaan a kan zohmi Kawl BA, Mirang BA a awngmi sin in i piang dih ko lai ti ka ruah. Lai BA cu nan theih cio ko lai te. Tangli awng lomi khi Lai BA ka ti hna i keimah zong kaa tel ve. I cucu capo a va si selaw te, capo kan sai tuk lem lai lo. I update ka vun tuah ta ṭhan lai i van 3BG hlan ah khan Zali kha kan rak sawm te lai i ni Zali hi muilang awk a ṭha rih lomi dirhmun ah aa telmi pakhat si ve caah khan mipi nih nan rak theihthiamnak lai kha ani kha a aw lawng nan rak ngai te lai. Khate kha vun in chimh cia kan vun duhmi hna si. Zei ruang ah ti si ahcun ralkap chungah mah le hmunhma, mah le dirhmun, mah le reng cio in an rianṭuan ning aa dan caah aa dan cio caah lang awk a herh rih lomi cu an lang lem lo. Cucu anmah caah sepnak zong si i dothlennak kan tuahmi ca zongah san a tlaimi si caah khan mipi nih nan rak theihthiamnak lai kan vun in sawm hna. I update ka vun tuah hmasa lai. Tuan deuh kha Australia lei kan vun tuah i kan palh sualmi min maw phaisa amount maw zeizei pawl kan palh sualmi sin comment zong khan vun kan si pah ko u. Pakhat le pakhat rak i bawmh cio si. I tuten ka vun update dingmi hi kanmah USA chungin a si lai i pakhatnak ah Reverend Dr. Thawngling Mualhlun dollar 50, Farhlawn Sung dollar 50, Vanha khua ṭhutpinak a ti taktak tein Vanha ṭhutpinak cu a dih cang na tein amah nih a ṭial ning te khan kan rak kuat te ko lai. Cun Zacung dollar 150, cun Kain Siangkung NA President Pu Siangkung dollar 50, Cungnawl Khithleng dollar 50, cun Lalrem Ruat I dollar 100 mah hi Pa Siang ka i kan NA President nih a farnu si. Cunin Bawi Herh ti si ka hawipa ti si Pu Siang a hawipa ṭhiam si men lai ti ka ruah dollar 50 cun Van Dawt Peng Dar Dallas dollar 50 Van Bawi Thawng dollar 50 hi vial hi bank chungah a rak lutmi kan ngun keng sen update a rak kan tuah khawhmi si. A dang tete bank chungah nan rak rawn i bank chungah a lut rih lo ruangah kan rak thanh lomi zong um sual kho men. Kei cu ka rak rawn cang rak ma ti zong khan comment zong ah ma pumpak zong in ma ca rak kan kua law rak kan bawm ve ti kha vun nawl kan duh hna. Australia lei in kan thenhmi hna chawva a samhmi nan cung kan i lawm. Cun in a bik in USA in tunai update ka vun tuahmi nan zate cungah kan i lawm tuk. Nanmah le nan rianṭuannak cio ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha Rungtlang au thawng in kan thlacamnak si ti te kha update kan vun tuah duhmi si. Kan caan kan vun pe lai i ka hin zali kha timhtuahnak na rak ngei cang lai tiah zumhnak ka ngei i um, Ste tuan deuh ah kan rak i chim ti lo te nangmah na mui a langh khawh lonak ding na screen lang ding kan tuah khawh si natein kan rak thei ti lo si zei zei ti tha um, Zali kha kan vun sawm lai i nang zong tunai i ka hin nangmah na hmai ah ka rak hal cangmi hna Angun siseh cun Van Nun Thang siseh ka rak halmi hna biahalnak te khan aa khat ko lai. Tuten ka in kan fapa Paral Tha Zoram Thang nih thongtlami kan ralkap hna va chanchuahnak mission ah a nunnak a kan liamtakmi a nunnak a pekmi ah hin nangmah pumpak na feeling cunin zei bantuk dah amah hi kan kan fapa Zoram Thang nih a nun in tuanbia a ṭialmi hi zeitindah kan pehzulh ding si kan tuah ding si timi kha nangmah pumpak in na ruahnak le mipi sinah chim ding na ngei ve lai ti kan zumh caah nangmah kha upatnak he caan kan vun pek ve. Ka aw na thei maw? Zali ka aw na thei maw? Okay, ka thei. Okay, siseh. Uh, a voikhatnak te ah nan sinah nawlnak chim ka rak duh. A ruang cu uh, ka hawile bantuk in khan uh, screen cungah mui lang in biachim ding a rak si ve ko natein khan kan umnak le kan ṭhutnak ruangah uh, ka mui kha a rak lang kho lo i ka aw te lawng in khan a rak lang lai i mipi a rak kan zohmi zong nih a ruah zia a theih thiam zia tu rak ka thiam hram u timi ti kha a hmasa bik te ah nawlnak van chim tak ka duh. E atu bantuk in uh, kan paral ṭha uh, Pa Zoram Thang ṭhutpinak caah biachimnak caan ṭha ka hmuh caah ka lawm tuk. A hlei in caan a ka petu nan cungah ka lawm tuk ti zong kha van chim chih ka duh. Cun a ka chan in uh, online cungin a rak kan zohtu nan si ah atu screen cungin a ṭhumi uh, nan si ah nu le pa u le nau vialte hna hika hmun tein hin nan kut kan tlaih hna ti ti kha van chim chih ka duh fawn. E, uh, keimah ka min cu Zali si e ka khua tu hi Zokhua si mah tiang kha ka van chim khawhmi siseh law a dang tu kha cu uh, theihhngalh fiang deuh in theihhngalh hna pehtlaih hna kan duh si ahcun kan BG sinah zong ah khan uh, rak hlat e pehtlaih khawh cu si ko timi ti zong kha van chim chih ka duh fawn. E, uh, atu bantuk in uh, kan paralṭha Zoramthang nih a kan kaltak ti thawng kan van theih ahhin zeitluk in dah kan nih nan uh, hmunkhat i a ṭhu a ummi te e, brigade pakhat chungah rian a ṭuanṭi, a ṭhuṭi, a umṭi, hmunkhat te ah bia aa ruah pengmi, aa hmu pengmi hna nih kan feeling hi cu a chim zia zong khi kan van thiam lo. Khi mi nak in khin a fak hlei khun in khin kan tuar. A ruang cu kan khi zei kan ti le fa taktak a si lomi an kal le kan fa taktak a simi an kal ah khin nu le pa nih cun fale a ngeimi lawng te kan si ko caah eh, nan theihthiam dih ko lai tiah ka van ruah. Eh, na fa taktak a si si ah khan cun na intuar zia kha a chim zia zong na thiam theng lai lo. Na belte in naihniam deuh te aa hlat deuhmi ti bantuk pawl van si ah khan cun a intuar zia zong kha na thiam deuh kho men. Mah caah cun kannih cu hmunkhat bak ah brigade pakhat chung pengtlang pakhat chung bak ah a ṭhu dirmi kan si hna tikah hin khi kan ngaihchiatnak khi kan chim kan ka in khin kan chim thiam lo kan nunnak zong in hin kan pum zong nih hin zei ka ti lai kan lak kan langhter thiam lo khi hruh hruh khi kan i tim te ma kan ta ha biachim mi nih an kan chawnh zong ah hin kan thinhung khi kan theih ka te kan si ka kha cu kan thinhung i kan si ding sama te pawl zong khi a phunphun khi kan ruat natein kan ruah ṭhanmi cu ya kan i bochan tukmi kan ralbawi pakhat nih mi vialte nunnak a thisen bak in a tlenhmi cu vawlei cungah hin a phu bikmi hi kan si ko lo ma tiin kin a hnu tu ah khin kan van ruah khawh ṭhanmi si. Mah caah cun mah lio i a rak kan chawn kan biami nan cung i kan thin a hungmi ti bantuk pawl ma cun biachia biakha kan chim sualmi ti bantuk pawl zong kha an lungfah tuk ruangah ke an ralbawi simi an an rianṭuan ṭi hawi a simi an i bochan tuk mi a si caah hin an a in zia a tuar zia an thiam lo i mah ruangah cun biafak fak in hin an kan le i an mithmai hi a ṭha lo titi tu kha theihpiak khawh rak kan zuam hram u timi ti kha te van chim chih ka duh. E kan nau le zong nih a hlan i lai ṭhutpinak zong ah khan an rak chim peng cang i a konglam hi cu a biapi tuk in he van chim ding hi cu ka ngei tuk lo. E pakhat te bel chim ka duhmi cu anih hi zeitin dah si ti si si ahcun anmah an ṭhut an umnak ah hin a naule vialte hi nu le pa dirhmun in a zohmi hna a si. E a naule zong nih hin nu le pa taktak bak in khin an i zoh. E Angun zong nih rak chim cang kha ka chan nih an kal ah khan cun kan ṭatkhuai hmu te, kan sakhan hmu te, cu kan upa te cu kan nu le kan pa zoh in kan zoh hna an rak ti bantuk in khan nu le an naule zong nih nu le pa zoh taktak bak in khi an i zohmi hna si. E kan an nau le hmunkhat i ummi an nau le hi bia hi ka hal hna i zeitindah an ka leh ti si ahcun kan sakhan i kan kir tikah hin sorry te van ka ta ko la. Poi lo poi lo dusa ten dusa ten. Okay. Kan kir ah hin Zeitindah kan ṭhut kan um lai? Zeitindah pakhat le pakhat kan i chawnh kan biak lai ti kan ruah ahhin kan celh bak lo an ti. Mah i ka lehmi hna cu Nan mawh lo kanmah hmanh hmunkhat ah a ṭhu a dir ṭi lomi nih hmanh nih mah tluk in kan in kan tuar a si si ahcun hmunkhat i a ṭhu a dirmi nih cun zei can ko khi dah a zun hi nan rak tuar lai i zei can ko hi dah an rak riangvai le ti ka ruah hna hin ka hmur ka ka zong in hin a nau le he hlek zia zong hi ka thiam hna lo. Mah i a nau le nih an ka leh rihmi cu anih cu a nun ziaza lawng a nun caan ziaza a chimmi lawng in si loin hin a tuahsernak taktak in hin ram le miphun a dawt i mah bantuk mah atu a kan kaltakmi kan pu bantuk in hin si khawh hi kan rak i zuam cio lai tiah mitthli za he hin an kan leh. Mah kan hmuh hna hrimhrim ah hin lungthin hi a kekkuai. Lungthin hi a kekkuai tuk i Poi lo dusa ten chim ko. Mah caah cun Atu i kan hmai a rak kal chung cangmi Zoram Thang lawng si loin khan kan hmai ah kan hawile kan hawidawt pasal ṭha hna minung tampi hmai ah an rak kal chung ciami kha kannih a tangmi zong nih hnu ah kir tak tolh tak si loin khan hmai tu ah khan kan nor chin kan i zuam lai ti tu ti kha van chim ka duh. Mah e hmai e kan nornak ding ah khan zei pawl dah a herh timi kha nu le pa nan sin ah hin van chim chih ka duh. E 2021 in khan ana a van ting e silent te pei in kan rak thawk te kan rak thawk e ma khan a rak si kho te lo e hriamnam tlai in khan ramtang ah kan ṭa le kan u kan nau le vialte kha rak lu in ramtang in khan rian an rak ṭuan cio hna. E mah ahcun nunnak tampi nih an rak pek cang. Mipi tampi sinin atu kum nih le zei ka ti le a sau thluahmah a kal thluahmah tik ah khan mipi he a vuivaimi kan rak tam tuk cang. Mah kan vuivaimi zong kha khatlei kam kan ruah ahcun nan muh lo ti khawh si. E mah mah kha zei ruang ah dah kan vuivai khawh kan vuivai ti ahcun hlan lio chan kan rak chuah hlan chan zong ah khan sanda he rak piah e atu bantuk in duhlonak kha kan rak langhter tawn ko. Asina belte in mah duhlonak kan rak langhtermi kha kan kan sining nih a rak phanh lo ruang zongah rak si kho men. Ema cun pakhat le pakhat pehtlaihnak a rak ṭhat lo ruang zongah khan mah duhlonak kan rak langhtermi pi kha kan rak chah ṭhan i anmah uknak tang in khan kan rak kal ṭhan tawn. Mah kha mah bantuk in khan caan saupi a van rauh tikah a hramthawk i a rak active tuk komi nu le pa zong kha atu ahcun kanmah an fale lila tu kha vuivai tu, thangchiat tu, hnorsuang tu ah khan kan rak cangmi zong kha a vun tampi. Mah caah cun nu le pa hna nan fale hi thang a kan chiat an kan mawhchiat ko zongah kan hnulei in hin thlacam tuin rak kan bawm chin u law mah thangchiatnak vuivainak vialte kha a tei khomi nan fale kan si khawh nakhnga caah ṭanpi kan herh, thlazacampi kan herh, suingun chawva na ngeihmi vialte zong kha na fale hmailei a rak kal cia cangmi an thisen kha le an kut an ke vialte kha philh lo tein khan hmai ah hacang rial bu in khan kan kalṭi cio hna lai. Nanmah zong nih nu le pa ramdang i a ummi he minung he Laimi lawng Laimi hi kan tam tuk ti kha se na tin kan nih lai lei ning khan cun ramdang i a phanmi hi hau ti zong kha dik clear in khan kan van in thei kho hna lo. Mi tampi cu kan si cang i nan re cu a thei tuk kum nga chung nan kan zohkhenhnak cung hin nan re cu a thei tuk. Asina baltin atu cu kum nga chung zong kan van kal cang i zei ka ti le kan tei thluahmah te kan ralpi kha kan nam thluahmah i nu le pa nih an ti tawn e khua a dei lai ahcun a muih dan hi a fak chinchin e te an ti tawn e mah te kha i tlai in khan hacang rial bu bak nan nih zong nan hacang rak i rial ve u ka lei e lai lei i rian a ṭuanmi ramtang i a ummi nan fale zong nih hacang rial bu bak in khan kan zapi te i bawm in hacang kan rial ṭi hna lai i atu kan dohmi kan ralpi hi cu kan tei hrimhrim ko hna lai timi te kha van chim chih ka duh. Acun van chim chih ka duh rihmi cu ramchung ramleng i a ummi Halkha peng mipi vialte hna ram le miphun caah nunnak pemi le hliam a tuarmi nunnak thap in rian a ṭuan cuahmahmi kan ralkap hna caah hin kutsap he daithlang hrimhrim rih hlah hna u sih timi te zong kha te van chim chih ka duh fawn. Nu le pa nih nan kut nan samh macun nan pek nan chet rih ko a si si ahcun kan ram a damnak ding ca a si si ah khan cun nan fale nih hin a let in hin kan ram a damnak ca hmailei zalong tein kan ṭhut kan um nakhnga ramdang he zong zei ka ti le chungkhat rualchan cingla vialte he miphun vialte hlawhtling tein te zalong tein kan i ton bia kan i ruah nakhnga kan tlon kan len nakhnga kan ram ca a si ko a si si ah hin cun nunnak hi cu kan rak thap rih ko lai timi te zong kha van chim chih ka duh fawn. Acun Chim ka duh rihmi cu mipi tampi cu Atu bantuk in hin zei ka ti le ngaihchiatnak kan ton tikah online cung menmen lawng ah teh kan ngaih a chia. Ti bantuk in khan catar hei ti phun caphawt ti bantuk pawl zong hi kan rak tampi. Mah kha kan si ding a si ti lo. Atu cu a caan zong a rau tuk cang. Lungfah taktak e mah online cung in na tarmi lawng si lo in khan a tak in na ngaihchiatnak le na lungfahnak kha a tak in na suingun chawva na thilri na ngaihchiah in khan na fale sinah na ngaihchiatnak le na lungfahnak kha rak langhter ve cang ti kha ka hmun tein hin van sawm chih kan duh hna. E, a donghnak bik te ah van chim ka duhmi cu kan nih Laimi he kanmah phungthluk ka ti le cite mah i kan ngeihmi cu fa thih hnu ah hleidonh te he a hmangmi kan si. E, mah ti kha zei ruang ah dah van chim chih ka duh ti si si ahcun online cung zongah kan hmuh lengmang kha rak kap ngat aw, rak doh hmasat ngat aw, mah hnu ah cun pei kan in pek hna lai cu timi kha a tampi rak um. E, kan doh lai, kan doh cuahmah ko, kan si khawh tawk te, nan kan dirkamhnak, a kan dirkamhmi zong nan um, a kan thangchiatmi zong nan um. Kan si khawh tawk in kanmah kan thazaang tawk in khan kan rak dir a si ko. E, mah ah khan rak doh usih law kan thi dih hnu, kan ciam dih hnu ah na phaisa kha inn khat hmanh in na dollar kha rak kan pe law. Kan hmang kho ti le lo. Mah caah cun kan nun kan dam lio te ah na sian tawk te fangkhat fanghnih minung pakhat minung pakhat ca i tam tuk thawh kha a rak har tuk. Mah caah cun kan zapi te kan i bawmh hna i fangkhat fanghnih minung pakhat cio nih kan rak thawh sisi ahcun minung za nih kan thawh ahcun mah kha aa khong cang. Mah caah cun mah kan nun kan dam lio te tu ah hin thawh khawh le lungthin i thleh khawh kha rak i zuam cio hna u sih law kan thih cikcek hnu kan ciamh dih hnu vawlei ah kan i cen hnu i phaisa na rak thawh te tik ahcun san a tlai ti te hnga ma mah na kan thawhmi phaisa kha zei caah dah kan rak hman cang te hnga aho nih dah a rak hman cang te hnga ti te kha fak nawn te van chim ka duh e kan chim sualmi a um si sia cun rak ka ngaithiam hram te u ti kha van chim ka duh e next ai a caan ka ngaih si sia cun chim khawh zong ka rak i zuam ṭhan te le ka lawm. Siseh, zali kan i lawm tuk. Na bia chimmi keimah nih cun a fak in ka thei lo te. Na chimmi a dikmi lawng te si ko tiah ka ruah i tuzan a ṭhumi hna a rak kan zohmi zong nih minung cu lungput cu aa khat dih kho lo i za 90 nih cun kan cohlan lai timi keimah hmanh nih ka pom khawh ahcun nan rak pom khawh cio lai tiah zumhnak ka ngei te. Kan ralkap hna hmur le kai chimmi kha va ṭamh moih len ding kha um ti lo i nan rak theih ko i hna a theimi nih cun tuzan ah rak thei cio hna usih ti kha keimah host nih tlawmpal te vun chap ka duhmi si kan i lawm i kan caan hi a tlai ti si loin zei paoh si selaw a bik in kan sia chan siseh mangmang siseh caan na kan pek rawh ko hnu ahcun nan re thei ko seh ti kha pakhatnak ah vun in nawl kan duh hna. Cun ka hin kan ralkap hna zong nan line a ṭhat ko cun kan ṭhutpi ko u. Caan kan tin zongah ti lo zongah tin lo zongah khan zeipaoh kan ṭhutpi ko u. Hiti hin kan vun kal lai. Ka hin BG ka vun sawm lai. BGD in Pu Thawng ka rak sawm te lai. Cuti cun a karlak tete aa tenh ding um le phun dang mu a kal ning te kha ka vun a cian in ka vun chim lai. BGD in Pu Thawng ka rak sawm te lai. Mah di cun tlangkawmnak lei phun khan ka vun ti i ka hin mangmang kha ka rak sawm te lai. Cunin mangmang dih khan ka hin bia chim cangmi angun le zalo kha nan lungthin ah nan hawile nih bia an chimmi si ah kai nan pa le kan sia te nih an chimmi chungah nan lung ummi nan chim duhmi a um men lai tiah zumhnak ka ngei i a um lo si zong a phun dang mu a um si le mah tikah khan nan mah kha wi khat veve angun siseh van nun thang kha siseh kan rak sawm te hna lai. Cu hnu ah kan program a donghnak lei ah khan kan kal te lai. Sia Chen nih thlacamnak le amah i second step ti a dot hnihnak tu ah khan kan kal te lai. Cuticun kan caan kha a donghnak lei kan kal te lai timi te kha tutan a ṭhu ṭimi hna kan zate nih vun i thei cian hau ti kha vun thanh ka duh i zei paoh siseh ka hin 3BG te Salai Van Ro kha kan rak sawm lai i biahalnak ka tuah ti lai lo. Tunai na nau le na far le nih an chimmi vialte chungin tlang na kan komh piak lai. Cunin tuten ralbawi pakhat a ne na sining in nangmah na feeling, na future, na vision a um hrim lai. Tuten nih hin zei bantuk dah a kan cawnpiak nan ral kan ralkap hna nan si ah mipi sinah khate kha chim ding in Van Ro kha kan vun sawm. Siseh Van Ro nangmah caan. Biachimnak na kan pek caah ka lawm, ka lawm tuk e. Atu hi ka lai hi a sinpi pah lo e. Ka mui hi a lak awk ṭha ko na te khan ka mui tu kha ka van phih lai i a ruang cu ka aw a fiang sual la lo ti ka phan ca khan ka mui tu ka van phih lai timi kha a kan zohmi vialte zong ka van in nawl ta hna. Tutan ah Salai Zoram Thang nih a kan liamtak ruangah hin ngaihchiatnak a kan hrawmpimi online in siseh, macun a hmun te ah siseh, ngaihchiatnak a kan hrawmpi i ruak a kan hngaktu le online in ngaihchiatnak a kan hrawmpimi vialte nan zapi te cungah a kan dawtu nan zapi te cungah na kan dawt bang zong in kan in daw kho hna lai lo, kan i lawm tuk timi kha pakhatnak ah van chim ka duh i nan herhmi ning cio tu in Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha van chim ka duh. Cun ngaihchiatnak kan tonmi ruangah hin cheukhat kalei khua lei a um deuhmi nih cun nan kaa tete in nan lungṭhawng ko u. Pathian nih in hnem ko hna seh na kan ti peng i na belte in ka hin a rian ṭuan hawi vialte si hna seh macun hringtu a nu le a pa a rualchan cingla vialte zong kan i hnem kho bak lo kan celh bak lo ti kha van chim ka duh. E cun kei zong he kan nau le ralram mi an kal lai fatin te he um, kan nau le ruak cungah bia chim ti lo awk he ka thlacamnak peng si. Pathian sin zongah thla ka cam tawnmi le kan nau le ralram mi an kal lai fatin te thla ka cam piak hna ah hin Bawipa tutan cu an kal lei bantuk tein an kir lei zongah him tein rak kir hna seh hohmanh bau lo tein rak kir dih hna seh ti he thla ka cam det pengmi si. Nain kan thlacam a tlamtling lo ka ti lai cu. E, makha kha se e kanmah Brigade ahcun Salai Zoramthang he kan i bochan bakmi si, kan uar tukmi kan ralbawi pakhat a si i cucaah cun tutan hi cu kan ngaihchia bak ko, kan celh lo ti kha van chim ka duh. Cucaah cun a dok lainak ah van peh ka duhmi cu Caṭial thiamtu pa nih ca a ṭialmi pakhat te cu nu le pa cu ee fale caah a ralṭha bikmi ralbawi an si tiah caṭial thiamtu pa pakhat nih a ṭialmi um. Cucaah cun Hakha peng nu le pa hna nan fale nih kan nu le kan pa hna hi Hakha peng nan fale caah a ralṭha bikmi ralbawi in hmuh kan in duh hna. Kan thih caan lawng, kan i khuan caan lawng ah phaisa a thomi si hna hlah usih ti kha van chim chih ka duh. Kan thih hlan, kan i khuan hlan te hin kan daw ko u. Nan ngaihchiah nan chawva zong rak thawh ko u. Cu ngaihchiah chawva nan thawhmi zong cu a hmaan lomi hramhram in a kan uktu dohnak ah kan hman ko lai ti kha fak nawn tein van chim ka duh ko. Nizan ti nizan zongah kan CS nih rak chim cang i te uico hmat a that siang lomi ram dawtu cu si hna hlah usih ti kha van chim ka duhmi si. Uico zong rak kan thah piak u tiah kan kan in ti hna ṭha tein kan phei zong in ca kan rak tar nain Hakha chung ummi uico hmat thah nan siang lo. Nan uico nakin kan nunnak tu nan duh deuh rua ti phun khin a um mi te uico hmatthat a siang lomi ram dawtu cu rak si ti hrimhrim hlah usih ti kha van chim ka duh. Cun Salai Zoramthang le kan ralkap nunnak a pemi vialte an thlen ti a lak in kan tlakter lai lo, an thisen a lak in kan luanter lai lo, an nunnak a lak in kan sunghter hna lai lo. Kan ralkap hawi le an miphun hawi nih an keneh a dongh tiang kan zulh lai. Chungkhar hna, khuami hna, pengtlangmi hna le Chin miphun hawi nan dihlak kan hawile nunnak liammi hi thachiatnak ah maw hmang hrimhrim lai u cih. Cuti a si ahcun kan deuh hna bak a si lai. Kan biahren fehter chinnak tu ah hmang hna usih. Ram le miphun caah kan techin fapar caah a si. Kan tonmi fahnak, harnak, thihnak kong ah kan ngaihchia seh, kan lung zong fak seh, kan thin zong hung seh, ṭap hna usih. Nain hacang i rial bu tein ram le miphun a luat hlan lo ṭuanṭi hna usih timi kha a donghnak te van chim ka duhmi si. Ka lawm tuk Pu Fung. Siseh, si, nang zong ralbawi pakhat na sin na bia chimmi a bulten ngai natin a vun tling khirkher i mipi sin zongah challenge na vun tuah a dikmi si. Dothlennak kan i tel kan ti cun uico pakhat taktak hmanh kan sian lo ahcun zeitindah Halkha pi cu kan lak khawh hnga te a ka pe ti lai lo ka hrawh dih sual lai. I cucaah keimah ka bia bantuk khan tuzan ah kan ngaimi hna ngaih sawsawh si loin hna ngeimi paoh nih rak thei hna usih law chia ṭha thleidang kho lawngte kan si ko caah kanmah pumpak tein a ṭha bik in ram le miphun caah lungthin i thlehbauhnak rak ngei cio hna si ti kha keimah nih in vun in nawl ta le vun sawm ta kan vun duhmi hna si. E kan caan kan vun peh hlan te ah update update ding a vun um ca khan update le kan vun kal ta lai i um Pu Thawng kha nangmah zong kha tuzan ah siaherhnak caan minute 5 hrawng cu tlawm tuk lai ma minute 5 plus 5 te mah hrawng kan selaw caan tlai ti loin nangmah kha kan rak sawm te lai nangmah kha rak i tim law Update ding ah bank chungah a lut lomi zong a lut rih lomi zong si lai cun pumpak in a kan kuatmi tete kha um i kan ngunkeng zong ka hin nawlnak kan tuah cang a rak kan theihthiam ko lai i update tu kha cu pumpak sin a rak kuatmi le an rak senhmi a si ko caah khan on the way si lai khati khan um pah lengmang cucaah kan rak thanh ko lai i A pakhatnak ah Australia lei in dollar Australia dollar 100 a rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh Monica i amah balte hi hi a rak kuat hnawhchan hi tuzan kan ṭhutpimi Zoramthang bulnak caah si loin tuzan a rak ṭhumi kan ralkap hna pali caah a rak kuatmi si. Australia i ṭuanvo ngeitu sinah an rak sanhmi si ta khan Australia lei nih nan information tete an rak in hal te hna lai. Cuticun ka in tuzan rak ṭhumi kan ralkap hna pali nan kut cungah a rauh hlan ah phakter khawh kan rak i zuam lai. A petu nan cungah kan i lawm ti kha pakhatnak ah update tuah kan vun duh. Cunin Vanha kan fa le bulnak ti si i naite i vanha an tonmi ah khan a si lai tiah ka ruah i kaa palh sual si le Pu Thawng zong nih khan rak ka bawm ti selaw a hmaan ko si le a poi lo. Pu Thang Nawn ti si i Vancouver in a si lai. Cun Pu Thang Nawn dollar 200, Pu Tha Peng dollar 200, Pu Van Dawt Lian dollar 100, Pi Zai Iang dollar 50, Pu Hram Hu dollar 50 nan rak sanhmi tlamtling tein kan rak hmuh. I Pu Thang Nawn hi Zoram Thang bulnak ca a si 100 ti kha si. I Van Ha ca 100 ti si lai cu te dollar 200 a rak rawn i mah kha Van Ha nunnak a pemi le harnak tongmi hna bom ruangah vanlawng nih bom thlakmi ruang khan rak si lai i khati khan rak ṭhen khawh kan rak i zuam lai. Nan cungah kan i lawm. Cunin ka hin kanmah EC chungtel simi Pu Thawng Ling mi e chairman a ṭhing ma si lai a thar ma maw a zei paoh a si ah Pu Thawng Pu Thawng Ling nih dollar 100 ka hin Zoram Thang ṭhutpinak ah ti si na rak sanhmi tlamtling tein kan hmuh i keimah sin a rak sanh i tuzan Zoom kan dih bak in kan ngunkeng sinah ka rak kuat colh lai timi te kha vun update kan tuahmi si. Kan rak duhmi si. A pe chantu vialte nan cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. I Pu Thawng kha nangmah caan kan vun pek lai i tuzan ah na se herhmi chim ding le tunai update ka tuahmi ka palh sual si le nangmah tu nih vun ka renh piak law nangmah caan kan vun pek ve. Siseh, kei hi tuzan hi tampi vun chim dik awk zong si lo nain vun ṭhut ahcun tlawmte kha vun chim ta ning law ti ka duh i tuzan a rak kan topi mi nan zapi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun a hlei in Laitlang in kan ralkap le kan ralbawi le vialte nan cung zong ah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha vun chim ta ka duh. I tuzan ah tawite vun chim ta ding law CDF Hakha nih thonginn in an chuah hi tu hi vui hnihnak si. Nizan tini hrawng cu khua tak khua biatak khin ka ruat i CDF Hakha hi amah le amah aa daw bakmi ralkap an si timi hi fiang tein ka hmuh. Cucu uh, vai ah ralkap nunphung pakhat ah hin chim pengmi tlangtar pakhat cu zei si kan ti si ahcun ralkap na luh cang hnu cun na nu a um lo, na pa um lo. Na ralkap hawi kha na nu a si, na pa can, na unau can an si ti kha tlangtar pakhat a cawnpiak pengmi si. Cucu CDF Hakha cungah hin fiang ngai tein a lang rua ti ka ruah. I nizan ti ni hrawng ah khan thong a chuakmi kan nau le he biaruahnak kan nei. I biaruahnak kan nei i cu chungah hin an chimmi hi pakhat hnu cio in an kan chimh i cu chungah pakhat i an naupa pakhat cu fak ngai tein an hrem. Cu an hremmi nih a chimmi cu zei si kan ti si ahcun ka ka na kho hi an ka ah piak i ka thi chuah hi a celh ka celh bak lo ti. Ka ngal hi an ka ziah i chun i tlak zan khuadei hi ka ṭap bak ti. Ka kut an ka thlialter an ka chuih i vai ah ka luak zong ka luak dih buancare zong tawh dih ti. Chun ni tlak ni hnih ni thum chung rawl ka ei lo sizung ka phan a ti. Ka khaman tuk ki thonginn chung i an hawi le a tuarmi hna khamh ding i palen ṭha tein an suai i hihi hna kan khamh hna a hau ti i an i thawh i nunnak an pekmi ka ruah tikah hin CDF Hakha ralkap hi amah le mah aa daw bakmi an si ti hi fiang ngai nizan ti ni hrawng cu ka thinlung a ra. Cun pahnihnak ah Khrihfa kan nunphung zong ah khin Bawi Jesuh i siaherh bik in a cahmi hna si rua ti ka ruahmi cu a donghnak vancung a kai lai i nanmah le nanmah rak i daw tiah a timi hna biafang khi Bawi Jesuh nih siaherh tin a cahmi hna si men lai ti ka zumh. Hi zawn zong hi zoh tikah Khrihfa kan nunphung zong ah hin mah le mah i dawt hi Pathian zong nih a kan cawnpiak. A pathumnak ah vawleicung ram ṭhawng ram lianngan kan timi hna ram paoh hi amah le mah aa dawmi hna an si. An mibu zong hi amah le mah aa dawmi hna hi ram lianngan le ram ṭhawng an si. Cucaah cun biaknak mit in kan zoh zong ah hin mah le mah rak i dawt hi Pathian zong nih a kan cah i cu ve bantukin vawlei mibu hna ram sining kan zoh zong ah hin Pathian nih hin a rak kan cahmi ram lian ram ngan ser khawhnak ding ca mah le mah rak i dawt hna zong hi Pathian nih a rak kan duhpiakmi si. Cu ve bantukin CDF Hakha hi Zoram Thang i nizan ti ni nunnak a pek tiang thong vui hnih tiang an chuahmi ka zoh tikah hin amah le amah aa dawmi ralkap an si ti hi CDF Hakha cungah hin fiang tein ka hmuh. Cu bantukin kan miphun an kan hruai i atu mino tete an si. Nitin an tuahmi an ṭuanmi hi an ca homework ingsa tampi a si. Kan miphun a kan ṭhihruai te tu dingmi cu anmah hin si. Tuhnu kum 20 ahcun atu kum 20 a simi men kha kum 40 an si cang lai. Cu bantuk dirhmun ahcun kan miphun a bochan dingmi lawngte dawtnak in amah le mah zong thonginn chungah an ṭahhramnak aa theimi an tuarnak aa fiangmi hna ralkap an si tikah hin tuzan ah ka han a kan zohtu mipi vialte nan sin zongah cucu te cu chim ta ka duhmi si. Keimah pumpak zong in ka han Zoram Thang tuzan i nunnak a pemi zong upatnak sang bik ka pek i a cingla rualchan vialte zong upatnak kan i pek hna. Nanmah le nanmah nan i dawt chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah zei bantuk harnak, thihnak nih an tei hna lai lo i ni nikhat ah kan ram kan Hakha khualipi kan Chin ram kan Burma ram kan duhmi mipi ukpennak Kan duhmi democracy le federal hi nanmah nih hin nan kan phanhpi khawh lai. Cucu te cu ni zan ti ni hrawng te hin ka thinlung ah a chuak ngaimi si. Cucu te cu ka hin Pufung kan Zoramthang upat peknak le kan ralkap vialte hna upat peknak kha mah ti cu vun chim tak ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh a ṭha tuk hringhran. I kan program chung kan van luh hlan te an nawl ta kan van duh hna i te tuzan keimah caan ka tlaih thiam lo zong a si lai tiah ka ruah i ka hin Angun siseh Van Nun Thang siseh caan kan van pe ti hna lai lo. Zali tu kha pakhat caan ka van pek lai i tlawmpal cu hnu cun siachan lei ah ka vun kal ṭhan lai. Ka program kha ka vun thlen. Cun ka hin mangmang kha anih a caan aa vun i tet khot do ruangah khan a vun kan chuah tak i hohmanh tha chia lo tein cun hika kan ṭhut chung zong hin emergency bantuk um a si ah khan cun aho paoh ram chung kan si ah ramleng kan si ah ca kha vun i ṭial hna usih law kan lakhruak um si ahcun chuahtak khawh zong kha si ko timi te kha te. Siseh ka khan zali kha ka aw na thei maw? Siseh i nangmah kha caan kan vun pek ṭhan lai i tunai na biachimmi ka zoh ti ka khan na bia a dong rua lo ti ka ruah i na hawile ca zongah vun chim chih lo ka hin Van Nun Thang a si ah cun Angun si ah cun Van Ro hi cu ani cu a zia ka theihmi si ani he a chim si loin a ṭuan tu a ṭuanmi si. Tunai kha kan ṭhut vel bia tampi ka chim si. Ei cu ca ani cu chim ding a ngei ti lai lo. Za za a sining ka theih caah khan kan BG kha ka pe ti lai lo i zali tu kha nanmah aiawh te ram chunglei kan ralkap hna aiawh in na bia chimmi nangmah na feeling a tang rihmi zong siseh vun chim ding khan kan vun sawm i cu cun zali dih khan hohmanh caan pek ti loin update a um a thar um sile ka tuah lai cu lo cun siachan kha ka rak sawm colh te ko lai timi kha vun theih ka duh siseh zali nangmah. Tu bantuk in caan ka hmuh ṭhan caah kaa lawm ti kha van chim chih ka duh i atu kan SB kan SCC a simi Zoram Thang ngaihchiatnak ṭhutpinak ah a rak i tel khomi nulepa, ramchung ramleng nulepa u le nau vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. Nan fale nan kan dawtnak hi kannih nih cun kan in cham kho hna lai lo. Kan biak Pathian tu nih nan rianṭuannak cung cio ah le ah a thluachuah za he lam in hruai in lam in hruai cio ko hna seh timi ti kha kan zapi aiawh in ralkap vialte siseh a hlei in kanmah bitari ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar an si ah kanmah bitari ralkap chung i an si ah Salai Ram Ro Ro Ramthang ngaihchiatnak a rak kan ṭhutpimi, a rak kan zohmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk titi kha van chim ka duh. Kan i lawm. Cu vial. Ok, siseh, na bia ma vun cat ma cat lo dik kan vun tan sual si le vun ka thei thiam law. I kan caan kan vun peh ṭhan lai i ka hin siachan kha kan rak sawm lai i tuan deuh kam hmai ṭhi zong ka rak chim cang bantuk khan thlacamnak pakhat kha nangmah nih dot hnihnak i biachim ding na ngeihmi cun mipi sinah ca ding tete pawl tuzaan i ka hin kan ralkap hna chungin an chimmi vialte chungin tampi bia char ding zong a um kho men. Cucu zong he cun funtom in tlangkomhnak lei ah na van kan komh pi hmasa lai maw asilole thlacamnak dah na kan tuahpi hmasa lai? Nangmah pastor pakhat na si caah keimah nak zong na theih deuh lai, kanmah nak zong na theih deuh lai caah khan nangmah na caan bak a si ko caah khan nangmah nih biachimnak maw thlacamnak maw zeitindah na kan kalpi lai i thlacamnak a donghnak ah na kan tuahpi zong khan nangmah nawl ṭhiṭhiam si nangmah caan ah caan kan ton pek i siachan kha donghnak tlangkomnak le thlacamnak hmang dingin upatnak he kan vun sawm. Hau ka lawm. Si atu hi dothlennak a tuahmi vialte nan aw aan tete kan ngaih lengmang. Nan tuahmi thil zong hi kan rak ngiat lengmang. Mah cucun luat duhmi lawngte cio kan si tikah khan nan thil tuahmi tete zong hi rai kan philh bal lo. Kan duh ning in kan dirkamh khawh hna lo a si hmanh ah khan an lungthin in zeitik hmanh ah an in philh bal hna lo ti te kha van chim ka duhmi si. Bia an chimmi tete ka ngaih pah lengmang mi ah ka duh ngaimi cu a si ti si ahcun atu hi kanmah Chinmi lawng nih dothlennak kan tuah si lo i Kawlram pumpi in Taingta pumpi in dothlennak tuahmi a si tikah hin pakhat pa te nih a chimmi ka duh tukmi cu ဒီတော်လှန်ရေးမှမအောင်ရင်ဘယ်တော်လှန်ရေးမှမအောင်မအောင်မြင်တော့ဘူးအti. Atu tan nih dothlennak kan tei lo cun vawlei cung i dothlennak dang zong nih an tei bak lai lo tiah a ti. Kan tei hrimhrim lai tiah a ti i PDF party si. I ka lung ah um ngai zei si ti si ahcun cu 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 si. Zei ruangah ti si ahcun atu hi zapi an i fiang dih cang. An i fian dih cang caah hi thil hi cu hi hlan lio bantukin hlan zongah cuticun a kal cang tiah ruah ning bantuk cu a si bak lai lo ti tu cu a fiang bak ko. Cuti ka ti tikah kan nau le nan nunnak kha a man a vei zei kan ti lai nan nunnak ka ruah ka ruah tik tu ah khan khi kan in sian lo tuk hna tikah khan ti kan duh ning in bia kan chim ngam lo kan i palh sual lai ti zong kan phang mah cucun nan nunnak hrimhrim kha kan in sian hna lo tikah khan khi tampi kan chim lo lawnglawng kha a si. Sihmanhsehlaw cu pa te nih a chim bantukin di hlan i mah mi a timi te cu ka lung a ka tong tuk a ka tong tuk. Kawlram pumpi in kan i fiang cang i Kawl zong an i fiang cang tikah hi thil hi cu a tuan deuh le a har deuh hrimhrim ko lai ti hi ka zumh. Vawlei cung i zeitik hmanh ah ni a tla kho lo timi Roman Empire pi hi vawlei ah a rawk kho bak lai lo timi pi hi a rawh caan a rak um. A rawh caan ummi cu a rak rawh lio ahcun zeidah an rak ti ti si ahcun Khrihfa pawl nih hin Khrihfa a si lomi biaknak paganism timi an kaltak i Khrihfa an can ruangah hin Khrihfa lei kan i mer ruangah hin Khrihfa nih an biakmi Pathian nih Roman Empire pi hi a rak tlai kho lo, a rak hupphenh kho lo ruangah a si tiah an rak ti i cu lio caan cu Augustine nih The City of God timi ca a rak ṭial i a rak timi cu vawlei pennak cu a ti. Nihin ah a dir le thaizing ah a tla, a tlu ṭhan ti. Vawlei cungah vawlei pennak a hmunmi pakhat hmanh um lo timi ca a rak ṭial i hi Roman Empire pi a tlaknak zong hi vawlei pennak a hmunh lonak khi a langhnak si ko a ti. Atu hi ralkap pennak kan timi zong hi ralkap nih an timi zong hi zungzal cu a hmun hrimhrim lai lo. A hmun hrimhrim lai lo timi cu a fiang bakmi si. A fiang hrimhrim mi si. Nan tha a chiat caan a tampi lai kan theihthiam tuk. Kanmah ramdang i ummi a dangdang hmanh kan tha a chiat caan um lengmang um lengmang nan mawh hrimhrim lo. Nan ṭhawng tuk le hitiang nan kalpi khawhmi hi atu ahcun thil tam tuk nan kalpi khawh cang. Thil tampi nan nor khawh cang. Hlan ahcun kan sining te tlawmpal ka van tlangter hmanh lai. 2010 ah hin Rangoon ah ka kal lai ka rak ti lio ah khin Hakha ah khin ralkap pakhat te nih minung 40 hrawng motor aa citmi cungah rak kan kai hnawh i Kawl holh a thiam lomi kan hawipa te hmatpungṭin a rak hal i a hmatpungṭin a halmi kha rak theih lo i duhtawk in motor chungah cun a lamh i duhtawk in a keng in a lamh i duhtawk a chuih ah hin minung 40 hrawng a simi nih hin dai tein kan rak um kan rak um. Zei ruangah ti si ahcun meithal a ngeimi si kan i cu meithal kan nei lo tikah khan cun bawm sila an kan tlaih lai i kan rak hal tuk. A ṭih bak hin kan rak ṭih hna. Sal hmanh ahcun zaangfak tuk ding hmanh kan rak si. Atu ahcun palek sakhan nan luh hnawh tikah Rungtlang in palek sakhan khi palek pakhat hi rak ve lo si law Rungtlang bak hin an rak kan tlak hnawh i ti khuai tlak hin an rak kan tlak hnawh i khua zeihmanh tlik khawh rak si lo. Mah bantuk dirhmun kan rak si. Atu ahcun palek sakhan nan luh hnawh hmanh ah rang tein an in kal hnawh ngam ti hna lo. Hi nih a fiang cangmi cu zei si ti ahcun tam tuk tam tuk kha a kal cang tinak si. Zei si ti si ahcun ah mi hi hi annih zong hi duh ning paoh in ti awk an ṭha lo timi cu an i fiang tuk cang ti kha a fiang i nan rianṭuannak tampi pei a ṭhangcho tuk cang tam tuk minung dirhmun ah nan kan phakter chin thluahmah cang timi kan hmuh tikah hin ti rianṭuanmi vialte nan cung zongah kan i lawm tuk ti te kha lunglawmhnak van chim zong ka duhmi si. Cun Hakha CDF Hakha zong supporting team nan si ah Hakha ummi vialte hna le Hakha CDF vialte nan si zongah ti CDF Hakha nan sin te ah chim ka duhmi cu Hakha cu khi miphun kan i cawhnak hmunhma a si caah khan zeitik hmanh ah mi zapi ca dirhmun in khua ruat zungzal u ti te kha van chim ka duh. Aho paoh he rianṭuan a ṭi rianṭuan rian a ṭuanṭi khomi, aho paoh he khi aa kom khomi si ding kha a biapi taktak. Hakha chungah Laitlang i ummi ha vai miphun kan tling bak khi mu, kan tling bak khi si. Cu si caah cun kan lungput hrimhrim kha Hakha pi kan sinak te kha mah kha philh lo tein mi zei paoh he aa kom khomi, mi zei paoh he rian ṭuanṭi khomi si ding te zong hi thla kan in cam donh hna i mi thleidannak ngeih loin midang cungah vei lungthin nan nih kan nih timi lungthin ngeih bak lo tein kan zapi te hi kan nih cu hi khuapi pi hi Bawipa nih kan zapi a kan pek mi kan si timi te kha mah kha te kha nan lung ah um zungzal seh ti zong te kha ka siaherh tukmi te van chim tak zong ka duhmi a si. Hi a donghnak lei ah ka van chim cang ko lai i a biapi ngaimi pakhat cu zei si ti si ahcun khi myuh tete an kan pekmi khi tahchunhnak ah ti khi myuh tete an kan pekmi khi khi myuh khi khua pakhat min lak in dakaw myuh khi an kan pek cu mu. Matupi sela Matupi myuh ne Matupi timi myuh bak khi um cu mu. Baka Matupi timi myuh khi um hlah sela Matupi myuh ne timi khi um a har ngai cang cu. A fawi ti lo ma khi khi. Cu ve bantukin khi atu Hakha timi khi um hlah selaw Hakha myuh timi vialte zong hi kan um kho lai lo ma khi khi. Cu si caah cun Hakha khuachung i ummi lawng si loin ti a myuh chung i ummi vialte zong khi kan zapi tein ṭuanvo kan ngei cio timi te kha philh hrimhrim lo. Zei ruang ti si ahcun kan kan khua te kan cinmi thlai kho tete le dangdang te cu Hakha dawk kan zuar ko khi cio ah Hakha te dawk kan va zuar le Hakha kan hmuhmi te phaisa cun dawkaw kan nun ṭhan lengmang ve ko khi mu. Cucaah cun khi kan pawcawmnak ca zong ah khika kan central pi a sinak mah cu cun atu ka chim bantukin national unity lungthin unity kan neih khawhnak hnga ding caah a khuapi zong hi khi Hakha khuapi khi a si tikah khan hi a peng a pawng tete ummi vialte kan si zongah Hakha vei dirkamh ding a biapitnak te kha philh hrimhrim hna lo kan ti khawhnak zawn cio te khan rak dir cio hna usih ti zong kha van sawm kan duh hna. Hlei tein hika supporting team a simi a kan hruaitu nan cungah tampi kaa lawm. Upatnak zong kan pek hna. Atu bantuk hi kan mipi sinah biachimnak channel nan kan tuahpiakmi hrimhrim hi sunglawi tuk cang. A dangdang atu i phaisa an thawhmi tete le tinak mi hi phundang a si ve ṭhiamṭhiam. Sinain nan lu kan lung nan kan fimtermi le kan mipi sin i biachim ding vialte ṭha te lungfim lak in nan kan kalpi khawhmi hmanh hi achievement tam tuk si cang ti te kha nan sin zong sport team team nan sin zong lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. Mifim pakhat nih ca ṭialmi ka lung ah tang tuk. Zei si ti si ahcun nangmah ca na tuahmi le nangmah ca na nunmi paohpaoh hi cu na thih tikah an dih dih te lai ee a ti. Tahchunhnak keimah hin ting thong khat ka neih hnga, ka fapa ka roh hnga, ka fanu ka roh hna hnga. Ahohmanh nih a vai chanṭha pa nih a fapa ting thong khat a roh tiah ahohmanh nih an run chim ti lai lo. A dih ko lai. Keimah ca ka tuahmi thil paohpaoh hi cu kan thih bak ahhin a dih ee an ti. Sihmanhsehlaw midang ca nan tuahmi thil paohpaoh cu zeitik hmanh ah a thi ti lo tiah an ti. Cucaah cun kan ralkap hna, kan miphun ca i kan luatnak ding ca nan nunnak nan pekmi le rian nan ṭuanmi hi vawlei caan dongh hlan tiang zeitik hmanh ah a lo ti lai lomi tuanbia nan ṭial ti te hi chim ka duhmi a si. Cun supporting team zong ti atu bantukin nan rianṭuannak vialte hi atu ahcun chim nan tong ngai, soi nan tong ngai, nan lung a dongh caan tampi um lai, nan mawh lo. Vei nanmah cu chim lo pa tawk te hmanh kan i zuam tuk nain an kan thah deng caan um ve ko mu. Si sihmanhsehlaw nan tuahmi vialte hna hi zeitik hmanh ah mei philh um ti lai lo. Zeitik hmanh an philh ti an si lai lo. A zei a herh caan paoh le kan herh caan paoh ah mah hihi kan lak lengmang tuanbia si cang te lai. Kan miphun caah Hakha pei kan luat khawhnak hnga ding caah nan rianṭuannak vialte hi vai zeitik hmanh ah kan philh ti lai lo, philh ding lomi tuanbia nan ṭialnak te hi nan tha nan thazaang si zungzal ve ko seh ti te kha tawi tein cu te zong cu van chim ta ka duhmi a si. Tuzan a kan ṭhutpitu ka kan ralkap hna national hero nan zapi cungah kan i lawm. Bawipa tu nih in huppheng ko hna seh, in kilveng ko hna seh. Teinak alan nan kan thlai piak tiang Bawipa nih lam in hruai ko hna seh law kannih vialte zong nanmah thawngin nanmah thawngin a luatmi kan si ve ding kan i ruahchan. Thla kan in campiak hna, kan in bochan hna, kan i uar tuk fawn hna. nan nunnak nan pek caan tete le nan nunnak a dih ti thawng ka theih han kan rak celh hrimhrim lo. Kan thin hi a hung tuk, kan thin hi a hung tuk hringhran tawn. Sihmanhsehlaw zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo. Sinain kan tuah khawhmi zawn ahcun zeitik hmanh ah nan caah hin kan dir zungzal kan in philh hrimhrim hna lo ti te kha tuzaan ah donghnak te van chim ka duhmi a si i thlacamnak ka van ngei colh ko lai. Bawipa Pathian, vawlei cungah a har bikmi cu miphun dang sal i taan hi a si. Kan duhmi zong kan tuah kho lo i a fak khunmi cu Bawipa kan duhmi biaknak zong kan bia kho lo, nangmah hmanh luat tein kan in bia kho lo. Ṭih bu phan buin nangmah hmanh kan in biak. Bawipa, kannih cu nangmah an dawmi, nangmah an biami kan si. Kan biakinn tete a kaangmi tam tuk cang, a rawkmi tam tuk cang. Hi bantuk dirhmun hi kan caah a fak bikmi a si. Bawipa, cu bantuk dirhmun cu kan duh ti lo tik ah kan mino hna nih nunnak an pek i Bawipa kan mino hna an caan vialte an pek dih. Atu lio fimnak an kawl caan a si, anmah ca an nun caan a si. Cu vialte cu a rawk dih tikah Bawipa nun nih a celh lo si a vang ko. Na sinah thla kan cam zungzal. Luatnak kan pe cang ko, luatnak kan pe cang ko, luatnak kan pe cang ko tiah Bawipa kan au. A kenzakip ah kan au. Bawipa tuzaan zongah na sinah thla kan cam ṭhan ko. Kannih hi Bawipa mi harnak pek a duhmi kan si lo. Mi thah duhmi kan si lo. Lainen duhmi kan si lo. Bawipa luat tein um a duhmi lawnglawng kan si na kan theih ko. Nang nih kan zaangfah law Bawipa luatnak kan pe ko tiah na sin thla kan cam. A hlei tein Zoram Thang nih a nunnak a pek tikah Bawipa a nu le a pa hna le a chuahpi unau hna le a rianṭuanṭi hawi hna zeitluk in dah an tuar lai. Bawipa a har tuk hringhran. Mino te a si rih. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nangmah tu nih run hnem ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nangmah tu nih kan zaangfah piak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nang nih hnem hna law Bawipa Pathian cuticun lungṭhawnnak kan pek piak hram ko sawh hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa zeihmanh kan tuah piak khawhmi a um lo. A nunnak a dih cang hnu cun a dih bak khi si ko sihmanhsehlaw Bawipa kannih vialte kan luat khawh nakhnga ding ca nunnak a pekmi hi a lak na siter hrimhrim lai lo. Nikhat khat ah Bawipa kan i lawmhnak, kan luatnak a si hrimhrim te lai ti kan zumh. A cung zongah Bawipa Pathian kan i lawm tuk hringhran. A chungkhar vialte zong Bawipa nangmah tu run hnem hram ko sawh hna. Bawipa dothlennak a tuahmi ralkap vialte hna nih huppheng kilveng hram ko hna. Dothlennak chung rian a ṭuanmi vialte nang nih huppheng kilveng hram ko hna. An retheihnak, an thabatnak a lak run siter hin hlah. Bawipa Pathian an nunnak huhimnak dingah nangmah tu nih Bawipa Thiang Thlarau run zul daw hram ko hna ti na sin thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a rauh hlan ah teinak kan hmuh khawhnak lai kan bawm kan zaangfah hram ko. Kanmah dothlennak a tuahmi hna nunnak zong tampi liam hin ti hlah seh, dih cang ko seh. Bawipa ralkap zong nunnak liammi tampi um hin ti hna hlah seh, dih cang ko seh. Dai tein a ṭha bikmi Bawipa Federal Democracy zong kan hmuh khawh i cuti te cun daw tein hmunkhat te ah khua kan sak khawhnak hnga ding ca kan duh bikmi a si ko. Cucu kan zaangfah ko tein a sin ah thla kan cam. Tuzaan ah rak ṭhumi vialte an rethei an thaba an rethei an thabatnak vialte luatnak kan hmuhnak caan thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan i lawm tuk a kan khamhtu Jesuh min in thla kan cam Pathian. Amen. Siseh, kan i lawm tuk tuzaan screen chungah a rak ṭhumi siachan tal in an za ti cong kan i lawm. Cu lawng si loin live kan vun phih hlan te ah thawngthanh ding kan vun ngeih rihmi cu tuzaan i update kan vun tuahmi tete ah kan i palh sualmi tete ca na rak kan kuatmi kan hmuh ko. Correct kan tuah ṭhan lai i tlamtling tein kan ralkap hna kut cung zongah a phan ko lai. A petu vialte nan cungah kan i lawm. Cu lawng si loin Rungtlang au thawng hi tuzaan hi ngaihchiatpinak ṭhutpinak a donghnak a si i hmaizerh chungah hin kanmah Rungtlang au thawng team le OB team meeting kan tuah lai i kan Rungtlang au thawng kan au ning kan cawlcangh ning sersiam kan i timh ruangah hmaizerh hi au lo kan rak fawi te. Cucu zei ruangah dah si timi kha mipi nan khuaruah rak har hlah u. Rungtlang au thawng sersiam an i tim, ṭha do in au an i tim. Cuticun timhtuahnak an ngei ti tu kha rak ruah u law hruaitu tete maw silole kan au ning kan kan plan tete kan kal ning tete thlennawn ning kan ngei. Kan ralkap hna zong an cawlcanghnak a thlen nawn ding ti tampi an ngei. Cucaah hmai zarh kan rak au lo si ahcun Rungtlang au thawng an i sersiam ning a dih rih lo. Lungsau te tun rak kan hngak ko timi te kha donghnak bik ah vun in nawl le vun in sawm kan duhmi hna si. Tuzan caan a pemi nan zate cungah siseh chawva pemi nan zate cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tiin tuzan kan live kan donghter.